mālōlō. Te nau fakaʻosi ʻaki leva e sikalamu ko eni ke toki mate pulu ko ia, kae toki mālōlō. Tuʻu e kai 21 ki he 3. 21 e ngahau uoma, 3 ʻa Vaheloto. Hahake. Pulu ʻa Feleti. Lī ki loto Feleti, mālohi ʻaupito e sikalamu ia ʻa Vaheloto. Nau tekelele pē ʻo mate ai pē ki tuʻa. ʻO ia te nau fai ʻaki ai ia ki he konga ʻuluaki ʻo e vaʻinga ko eni, mālōlō eni, taki ʻa Ngahauoma, ko e 21 ki he 3. ʻA Hahake, Vaheloto Hahake. Tau toki ʻunuʻunu mai ki he konga hono ua ʻi ha ngaahi lau momeniti mei heni. ʻOto. Tau lava, ē. ʻIo. Pea tau fakaofiofi ki he tunu e polisi ē. He tunu e polisi. Kamata ke nanamu mai. ʻIo, ʻio. Sai, he ko e ʻoku ou sio ki he kau tama naʻa nau ʻasi ai. Ko e foʻi toko fiha, toko fā mahalo ʻoku ou sio ai, ē? Mālō, mālō, mālō muʻa ʻetau kei felōngoaki lelei mai. Tau ʻunu atu eni ki he konga hono ua ʻo ʻetau vaʻinga ko ia ʻo e hoʻatā ni, pea mo e tau fakavahe ʻa Tongatapu. Mahino kuo tau ʻunuʻunu mai ki he konga hono ua. Konga hono ua eni, kick off ʻa e ngahau oma mei he tafaʻaki fakatokelau. Tuku mai. Tō lelei hifo pē ia ʻe he fōueti ko eni ʻa Vaheloto, Tēvita, tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. Tausinga, ʻa ʻene kiʻi fakatotolo ia ʻene ʻaka. Homo mai ki ai ʻa e polisi, ʻa e ngahau ʻoma. Toʻo hake ia ai ʻe Asipelio knock on kae ʻalu advantage. ʻIo, toe kei ʻalu pē. Tuku mai ʻe ʻIlai. Ua atu ki loto pea mo Tevita Vahakolo. Kei ngahau ʻoma pē. Feleti. Mita 22 eni ʻo e Vaheloto. ʻUnu atu ki loto kia Asipeli. Hū mai ki loto. Asipeli Vuki. Tahi e kau vaʻinga tolo, ʻoku hū mai heni. Toʻo pikapu pē ia ʻe Sione Tonga, ʻunu atu. ʻA ia ko ʻene tuʻu foki ko eni ʻoku kei nounou pē ʻa e kau sinipini ʻi tuʻa. ʻA ia ʻoku kei mahalo kuo ʻosi ʻa e tō taha. ʻAi ke. Toe knock on. Knock on ʻa e ngahau ʻoma. Naʻa tau kuo ʻosi foki e tokotaha ki loto. E sinipini. Toko ua pē eni ʻoku na kei tuʻa. ʻA ia ʻoku toko 13 pē taimi ni e timi ko e ngahau ʻoma. Ka ko e sikalamu ʻa Vaheloto ia ʻi honau mita pē ʻe 22, 10, mita ʻe 5. Tuku mai ki he laini tataʻo ʻosi ʻa Maama. ʻAno pamuʻi māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko eni he meimei 10. Foki mai ki muʻa pea mo Tevita Tekafa. ʻA ia ko eni kuo foki ʻa Tevita ki loto. Kae kehe. Kei pulu pē ia ʻa e ngahau ʻoma ka kuo tauteaʻi ai ʻa Vaheloto, kiʻi māʻolunga e tēkolo. ʻUnu mai ki ai ʻa Kalakaua. Tuku mai ki tuʻa, haʻu ʻauti mai ki he mita ʻe 10 nai. ʻAuti ki he mita 10, ki he laini tataʻo. Tuliki Tonga Hihifo ʻi he malaʻe. ʻUnu atu ki ai e ngahau ʻoma ke nau laini ʻauti ai. Pulu ia ʻa Sikaleti. ʻAlu atu. Tō lelei foki pē ia ai ʻe he ngahau ʻoma ʻe Tevita. ʻAlu ki loto. Hangē naʻe kiʻi homo e pulu, knock on. ʻIo, toe mole faingamālie ʻo e ngahau ʻoma. Ka ko e sikalamu ia ʻa Vaheloto. ʻI ʻunu mai ki muʻa ʻa Sione Tonga ia ʻo Tuʻufeesi. ʻI he tifeni ko eni ʻa e ngahau ʻoma. Lī ki loto ʻe Tevita maʻa e Vaheloto, tuku ki tuʻa, Juni, fakalaka kia Afofa. Tuʻa nima ʻi ki tuʻa ki heʻene leʻo kolo kia Sateki kae toe ʻalu atu ki tuʻa, ʻalu ki muʻa e foʻi paasi. ʻAlu ki muʻa e foʻi paasi ʻo paasi muʻa. Ko eni kuo ngali ʻosi mai taimi. ʻA ia kei toe, kei toko ua pē ʻi tuʻa ʻa e ngahau ʻoma. Kei toko 13 pē ʻa loto. Ka ko e tuʻu ʻa e kai ia. 21 ʻa e ngahau ʻoma ki he kei tolu pē ʻa Vaheloto Hahake. Konga ua eni ʻoku tau ʻi ai. Toʻo mai pulu ia ʻe Lavemaau, takai mai mo ia ki loto. ʻAlu kei lele pē, ko e laini tataʻo ena mei loto kolo ena ʻoku ʻi ai. ʻUnu atu pē fōueti pē, pick and go pē fōueti ko ia ʻa e ngahau ʻoma ki he laini tataʻo. ʻIkai, ʻikai ke aʻu. tolopu lalo kolo ai ʻa Vaheloto. Maama, tolopu lōloa ki he tafaʻaki kiʻi kō. ʻUnu hake kapakau ko ia ʻi kō ʻa e, ʻikai ke ne maʻu. Toe maʻu pē ia ʻe he Ngahau ʻo Mā. ʻUnu mai ki muʻa pea mo Sione. Sione Tonga, tuku ki lalo. Tuku mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni ʻIlai. Hū atu mo ia ki loto. Hangatonu atu kei fute pē mei he ngaahi tēkolo. ʻAlu atu pē ki he laini tataʻo ena. ʻAlu atu. Tuku hifo ai pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Ngalingali kuo ʻalu ai pē ʻa ʻIlai ʻo aʻu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻIlai Halalilo. Toe aʻu ai ʻa e Ngahau ʻo Mā ia ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Toe ʻunu e kai ia ʻo 26, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻUnu e kai ʻo 26. ʻAka ofi ʻaupito foki ena ia. Tuku mai ʻaka kia Kalakaua. 26. ʻAkahi ʻo hū. ʻO ia, toe ʻunu e kai ia ʻo 28. ʻUnu e kai ʻo 28 ki he tolu. Fuofua kai ai pē ia e tuʻu hono ua. Ko e 28 ki he tolu. 28 e Ngahau ʻo Mā. Tolu ʻa e Vaheloto Hahake. Foki mai ki he halfway. ʻE restart mei ai ʻa Vaheloto. Restart mei ai ʻa Vaheloto. ʻUnu mai ki ai ʻa Tevita. ʻAno ʻakahi māʻolunga mai, haʻu. Hapo lelei atu pē ia ʻe he fōueti ko eni ʻa e Ngahau ʻo Mā. Tuku hifo ai ʻe Sione Malamala. Mapaki mai taimi ni. Hū, hangatonu mai ki loto. Pea mo Sione Tonga. Sione Tonga. Lele pē ia ʻo humu pē ia ai. Sione Tonga naʻa ne kei pamupaʻi pē tēkolo. Taha ua. Toki tō pē ia ai pē. ʻAka tau ko Lemisio. Sete eni ʻoku hū ki loto he fika 21 ko eni ʻa e Vaheloto. ʻA ia naʻa ne fai e tolopu kikofu. ʻOkei, nau foki atu. Ki he sikalamu ʻa e Vaheloto. Sikalamu ʻa e Vaheloto, pulu ia ʻa Tevita ai pē. Pulu ʻa Tevita. Lī ki loto, takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Takai mai ki he tafaʻaki blindside ko eni, ʻa eni kiʻi ʻakahi fakatō ki loto. Tō e pulu mafua ki ʻolunga, toe ʻunu atu pē kia Tevita kae knock on e pulu ia hono nima. Pick up mai pulu he leʻo kolo ko ia ʻa e Ngahau ʻo Mā ʻe Tevita. Tekafa, foki mai mo ia, tuku ki lalo. Tuku atu, ʻalu atu ʻo homo e pulu ʻo knock on, kae foki mai ki he ʻuluaki knock on. Foki mai ki he ʻuluaki knock on ʻa e Vaheloto. ʻA ia ko e sikalamu ia ʻa Sikalamu ʻa Ngahau ʻo Mā, ʻoku ʻi ai mo e fetongi ʻe Ngahau ʻo Mā. Potu. ʻAi ke pulu ʻa Feleti. Lī ki loto Feleti. Kiʻi mālohi ʻaupito hono tekelele ʻe Vaheloto. ʻO vilo hika toʻo pē ia. Toʻo pē pulu ia ʻe Ipolito. ʻAlu mo ia ki loto. Tali atu ki lalo. Fakamaʻu ai. Ka kuo toe tauteaʻi ai ʻa e ngahau ʻo Mako, puke pulu ʻe Tekolo. Mākaʻi mai pē ia ʻe Lemisio, tukuʻi mai ki tuʻa, ʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻAuti mai ʻi he 10, ē? ʻA e ʻunu atu ai pē ʻa Vaheloto ē ke nau laine ʻauti ai. 10. Tausinga, tepiʻi hifo kia Tevita. Tuku ki tuʻa. Loa. Tuku hifo ai kia Lemisio. ʻAlu pē ki tuʻa ke tautua. Afafā. Fakamaʻu ʻe he Tekolo. Hafu ia ʻenau ki ai. Tuku ki lalo. Kei Vaheloto pē. Hangē ka tau kuo pick up ia. Advantage he taimi ni naʻe knock on ʻa Vaheloto ka kuo pick up ia ʻe he ngahau ʻo Mako. ʻO, foʻi tali ko ia. Ko e kaati kulokula hangatonu pē ia. ʻI foʻi huka ko ia. Kaati kulokula. Vaheloto hahake, hangē ka tau ko Lemisio. Hū atu pē ʻa Lemisio toe hū mai. Haʻu ai pē ki he tēniti heni ko e kaati kulokula ia, ē. ʻA ia ko ʻene tau toko 14 ai pē ʻa Vaheloto ia ʻi he toenga. ʻIa pē fetongi, Meilangi Lepa eni ʻoku hū mai ki tuʻa. ʻE hū atu ai ʻa Tevita. ʻE fika 20. Kae kehe, tukuʻi mai pē ki tuʻa. Haʻu, haʻu, haʻu. ʻO ʻauti lelei mai pē ki tuʻa. ʻAuti lelei mai ki tuʻa. ʻA ia ko e laine ʻauti ai pē ia ʻa e ngahau ʻo Mako. Paula. Tolonga atu pē Paula, tukuʻi lelei hifo pē ia ʻe Ipolito. Mapelu atu ki he toenga ko ia e fōueti. Nau fakamaʻu ai pē ai. Paula ena ʻoku ʻi ai e pulu, fute atu, ʻalu atu ki loto, tuku atu pē ko e mita 5 pē ena. Mita 5 pē ena, Feleti Fengele fakaʻataʻatā mai pulu, ʻi ai mo e tautea ia ʻa e ngahau ʻo Mako, tuku atu ki tuʻa. Toe afe mai ki loto, pea mo e senitā ko ia ʻa e ngahau ʻo Mako. Feleti, feinga ke ne lele e pulu ki he tafaʻaki ko. Tolongi lōloa ki he kapakau ko ē ki tuʻa tafaʻaki ko. Foki mo ia ki loto. ʻE tau tafaʻaki kapakau ia ʻo Sione Tuʻa. ʻAi ke, ʻalu ki loto. Toe kei maʻu pē he ngahau ʻo Mako ka kuo nau kiʻi ʻunu mai ki mui. Maʻu hangatonu ki he loto kolo. ʻI saiti pē ka hangatonu ki he loto kolo. ʻO tataʻo. Aʻu ai ʻa e ngahau ʻo Mako ki he laine tataʻo. ʻA ia ko Samuela. Toe aʻu ai ʻo tataʻo. Toe ʻunu hake kai. ʻA ia ko Samuela Tuaimiapi. ʻAka loto kolo pē eni ia. ʻAlu hake kai ʻo tolutolu, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻAka faingofua pē eni ia kia Kalakaua he ko e ʻaka loto kolo. Tolutolu, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻAka hio hū, ko ia ʻalu hake kai ʻo 35. 35 ki he kei tolu pē. 35 e ngahau ʻo Mako, kei tolu pē ʻa Vaheloto, hake. Ka ko e konga ua eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he taimi ni. Ko konga ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Foki ki he hāfuei, tolopu ai ʻa Maama. ʻIo, hapo lelei mai pē mei ai Lavemaau. ʻE Pousima. Tuku ki lalo. Pulu ʻe he vaʻinga, ʻikai ke tukuange ʻe Tekolo. Tautea ia ʻa Vaheloto. Tautea ko eni he mita 10 pē, mita 10 pē ʻo e ngaahi uoma. ʻIkai ke ʻoku ʻunu mai ki ai ʻa Soane. Ia ʻoku ʻi ai he taimi ni Soane Taʻai. Soane Taʻai mei hē, ko Afofā Taʻai mei hē. ʻE. E timi ko ia ʻa e ngaahi uoma. Pulu ia ʻa Paula. ʻAlu atu ki loto. ʻAlu hifo ki lalo, Feleti. Hangatonu atu pē kia Soane Taʻai. Soane, tami ʻe Tekolo ʻe ua. Toe pē ʻa e leʻo kolo mei kō, toe saitiʻi pē mo ia. ʻAlu atu ai pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻIo, Soane Taʻai. Aʻu ki he laine tataʻo, toe tataʻo maʻa e ngaahi uoma. Toe ʻunu hake kai ʻo Fānoa. ʻOku teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. ʻUnu e kai ʻo Fānoa, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻUnu atu ai pē ʻa Kalakaua ʻi he ʻaka fakahū. Toe ʻa e ʻaka, Kalakaua Faivaʻilo. ʻUnu atu, ʻakahi. ʻAlu atu, hangatonu ʻo hū. ʻAlu hake ai pē kai ʻo 42. ʻUnu e kai ʻo 42. Ki he kei tolu pē. Konga ua eni ʻoku tau ʻi ai. Toki kamata pē eni e konga ua. Foki mai ki he halfway restart mei ai ʻa Vaheloto. ʻOku kiʻi ʻuha he taimi ni ʻa Halaano. ʻUha pea toe havili. Pea ʻoku, ko e anga ko ē ʻetau tuʻu. Kapau ʻe afuhia ʻetau meʻangāue, ngalingali te tau kiʻi mālōlō. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻetau meʻangāue. ʻA e ʻuha ko eni, tēniti ko eni ʻoku fai atu e ngāue ia. ʻA ē ʻoku havili, hangē ʻoku lau havili. ʻOku puhi pē ʻuha mei he tafaʻaki ko ē ki he tafaʻaki ko ē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu ia ʻe malu lelei ki he anga ko ia ʻetau meʻangāue. Ka ʻoku vale pē ʻoku fai atu pē ʻetau lele kuo tāmateʻi atu. Ka mou kātaki fakamolemole. Mau kiʻi tokanga ki he meʻangāue. He ʻoku ʻuha pea havili eni. Naʻa faingatāmaki ʻetau kiʻi meʻangāue, ē? Ē, ka ʻoku tau kei lelelele pē, kei faingamālie pē. Kae kehe, ka ʻo kapau ʻe aʻu atu ki ha taimi, te tau kiʻi lepa ai. He koeʻuhi kae faingamālie ʻetau kiʻi meʻangāue. Kae kehe. Ka ko e tuʻa e kai, 42 ʻa e Ngahau Oma ki he 3 ʻa Vaheloto. ʻOku ou tui pē ko e tuʻa e kai ia he vaʻinga ko eni, kuo ngali mahino e vaʻinga ko eni. Ka hangē ko ʻeku lau, kapau ʻe aʻu atu pē ki ha tuʻunga ʻo e ʻuha mo e havili ʻi heni ʻo kiʻi uesia ʻetau meʻangāue, kuo pau pē ke mau fakakaukau e meʻa ko ia. Ke kiʻi tāmateʻi atu. Ka ko e vaʻinga, ʻoku ʻi he mita ʻe 5. Mita ʻe 5 ko ia ʻo e ngahau ʻo Mahe, tuliki tokelau hahake ia. Tuliki ia ki he holo ʻo e Mele Siʻuluiʻitapu. Teke mai he ngahau ʻo Mahe, ʻakahi mai ki mui ka nau taufetuli mai ki ai. ʻIo, ʻalu atu ki ai ʻa e leʻo kolo ko ia ʻa e Vaheloto, tuku mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni ka kuo faʻo paasi ai ʻa ngahau ʻo Mahe ia. Nau taufetuli mai he tafaʻaki ko eni. Toe mono hake ki ʻolunga, toe faʻo paasi ai ʻa Maama. Maama, tolongi Maama ki loto, ʻikai ke maʻu lelei ʻe Tēvita. Kae toe knock on ai. Kei lele pē advantage. Maʻu he taimi ni he ngahau ʻo Mahe ʻi honau 22, foki mai. Feleti ʻInoke, toe knock on ai, kae tautea ai ʻa Vaheloto, ngalingali ko e kiʻi tali uma, ē, fakapā uma, ʻikai ke tēkolo. ʻOfa, kiʻi taitai pē. ʻIkai ke, mākaʻi mai pē ia ʻe Soane. ʻAno pamuʻi ha māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻO ʻauti mai ki tuʻa. ʻAuti mai ki he tafaʻaki halfway ko eni ʻo Vaheloto. ʻUnu mai ki ai e line out ʻa e ngahau ʻo Mahe. Line out e ngahau ʻo Mahe. Pula Paula. Paula ki loto, ʻikai ke maʻu lelei ha taha, tō e foʻi pulu ia, ʻunu atu ki loto. Hali ʻasi e pulu he tafaʻaki ko ia ʻo Vaheloto. ʻAlu ki tuʻa. ʻAlu hake mo ʻenau tautoʻa. Toe homo e pulu, toe faʻo paasi mai e ngahau ʻo Mahe ia. Foki mai nautolu ai. Fakamaʻu ki lalo. ʻI pick and go pē mei he fōueti. ʻUnuʻunu hake ki he mita 22 ko ia ʻo Vaheloto. Tuku mai ki tuʻa. Paula, nounouʻi mai pē kia Lavemaau. Haʻu pē ki he tautoʻa ki tuʻa. Toe foki ki loto pea mo Tēvita. Vahakolo. Feleti, sio mai ki he tafaʻaki ko eni. Tukuʻi mai ki ai. Hangatonu atu ki loto pea mo e tēkolo Lavemaau. Haʻu, tami, ʻalu atu pē kia Soane. Laini tataʻo, homo e pulu. Toe pick up atu pē ia ʻe Paula. Op, haʻu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Pau ko e tonu ia ko Paula Fifita. ʻOku ʻi he lisi heni. Toe aʻu ai ngahau ʻo Mahe ki he laini tataʻo, tataʻo. Toe ʻunu hake kai ʻo 47. Teʻeki ke lau e ʻaka. 47. Ki he kei tolu pē ʻa Vaheloto. Kiʻi taʻofi e fakamaau e taimi. ʻA ia ʻoku ʻi ai ha taha e timi ʻa Haʻateiho. ʻE ui mai kapiteni, ʻoku ou tui pē mahalo ko e kau poupou ia, ʻoku kiʻi lea ki loto ki he fakamaau. ʻIkai ke, ka ko ia. Ko e sponsor ko ē hangē naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻa e Federal Police mo e Australia Defence ʻi he timi ko eni ʻa e Ngahau ʻo Mahe. Hangē ʻoku kiʻi mofisi mai ha kiʻi tunutunu mei ai e tau tēniti. ʻIkai ke. Kalakaua. ʻIkai ke ola lelei e ʻaka ko ia. ʻA ia ʻoku ʻunu hake pē kai ʻo 47. ʻUnu hake pē kai ʻo 47 ki he 7. Halfway ʻoku tolopu kick off mei a Vaheloto, Maama. ʻAlu atu, foki mai he taimi ni mo Lavemaau. Timi ko ena ʻa e Ngahau ʻo Mahe. Tuku mai ki lalo. ʻOsi ai mo e tautea ia. Kae kiʻi pick and go pē. Hano kiʻi pamuʻi mai haafe ʻe Tēvita Lama. Tautea, ko e tali māʻolunga, ē. ʻUnu mai ki ai ʻa Soane. Ke tepiʻi pē. Tepiʻi pē ʻe Soane, haʻu. Tolongi lōloa ki tuʻa ki heʻene senitā ki tuʻa kia Samuela. Samuela ena ʻoku toe saiti pē kae foki mai ki loto. Ko ena ʻoku kei lele pē. Teʻeki ai ke lava ke puke he tēkolo. Toki tuku hifo ai ki lalo. ʻI he tafaʻaki 10 ko eni ʻa Vaheloto. Mono mai ki mui. ʻAi ke he ngaahi uo mā pē nau kei ai ʻa e pulu he taimi ni. Nau kiʻi fakamaʻu ai. He tafaʻaki ko eni, ʻunu mai mo Tēvita. Paula, toʻo e pulu, ʻalu atu mo ia. Kei ʻunu pē ki muʻa. Nau ʻunu atu eni ki he 22 he taimi ni. Tēvita, tuku ki tuʻa ki heʻene kau lele. ʻI fakamaʻu ai. Tuku ki tuʻa, ko Kalakaua, maʻu he tēkolo. Tuku hifo ai ki lalo. Toʻo ʻe Tēvita, kiʻi tamiʻi ka ne leleʻi ki heʻene kapakau ko ē ki kō. Vave ʻaupito hono ʻaofi atu ia ʻi he tau ko ē peli ʻenau ʻasi. ʻI loto ko ē. ʻIo, ʻa ia ko e kaati ʻa Lemisiona ʻe holoki pē ia. Lemisiona. ʻIkai. ʻO, 20. ʻOku toe haʻu pē ia. Ko ia, ko ia, ko ia. Ko e vaʻinga he taimi ni, ʻoku ʻi he mita ʻe 5. Mita ʻe ki he laini tataʻo ko ia ʻo Vaheloto. ʻE hoko atu e vaʻinga ai, pulu ia ʻa e Ngahau Uoma, pulu ia ʻa Tēvita Lama. ʻIo, teke ʻoku ʻi ai mo e tautea he taimi ni Ngahau Uoma. ʻE toʻo hake Tēvita. Kae ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ai, foki ki he tautea. Foki ki he tautea, mita ʻe 5 pē ʻenau ʻi ai. Tuliki Tonga Hahake. Lavemaau, hano kiʻi tepiʻi pē ka hangatonu atu. ʻAlu atu, taʻofi mai, tuku hifo ki lalo, ʻikai ke aʻu. Kau kei maʻu pē Ngahau Uoma. Nau kiʻi pukeʻi pē fōueti ai. Ngalingali ʻoku ʻi ai e tautea ko e haʻu mei he tafaʻaki. Kau kei advantage pē, ʻalu pē. Ko e laini tataʻo pē ena, ʻikai ke aʻu. Anga te foki ki he tautea. Foki ki he tautea, mita ʻe 5 ai pē, tuliki tatau ai pē. ʻIo, ko Lavemaau naʻe fai ki ai e kiʻi tokanga. ʻA ia ko ena ʻoku ngali faingamālie pē. ʻA ia ke tepiʻi atu pē ʻa Tēvita Lama, ʻalu atu. Puke mai ai, nau kei fefusiaki ai ʻo lunga pē he molo. Feinga ke holoki atu. Tuliki ai pē ki kō, ofi atu e laini tataʻo, ʻo tataʻo. Tuʻu hake mo e fika 20, ko Sione Fīnau. ʻA e Ngahau Uoma. Ko ia toe aʻu ai ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻO e ʻunu e kai ia ʻo 52. ʻUnu e kai ʻo 52, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Ko e lao foʻou foki ia mahino e kāti kulokula. ʻA ia ʻoku ʻunu ki tuʻa e tokotaha kāti, ʻo miniti ʻe 20. Ka ko e ʻosi ko ē ʻene miniti ʻe 20, pea ʻikai ke toe foki mai ki loto, kae foki mai ha tokotaha kehe ia. Ka ʻoku ou kei fakatokangaʻi atu ko Lemisio naʻa ʻoku ʻi loto pē ia. Naʻe kāti kulokula ē, kae kehe, mahalo foki ʻoku kiʻi fakafaingamālie pē foki ʻa hono taimi vaʻinga. Ko e tau ko eni ko e tau filifili ia. Mahalo ʻoku kiʻi fakafaingamālie pē ke haʻu pē ʻa Lemisio kiʻi vaʻinga ke ʻi ai haʻane game time. ʻA ia ʻoku toe foki mai pē ʻa Lemisio vaʻinga pē ʻe he timi ko ia ʻa Vaheloto. ʻAkahi ʻe Soane, ʻikai ke hū e ʻaka. ʻO ia ʻoku ʻunu hake pē Kaio 5-2. 5-2 ki he 3. ʻE felotoi ai e ongo timi loto ke mālōlō ā. Lava ia ka tau talitali ki he tau lahi. Mahino e ola ia. Ka ʻoku ou tui pē ko e kei lele pē, fiemaʻu pē ke vaʻingaʻi. He ʻoku ʻi ai foki heni ʻetau kau faifili ki heʻetau timi ko ia ke talitali ʻa e timi ʻAositelēlia. Ki he māhina ka tuʻu, ʻaho 4 ko ē Sepitema. Kikofu, tukuʻi mai Nokoni, vaʻinga ʻe Nokoni, offside ia. ʻUnu atu ai pē ia Vaheloto ki he 22. Jay ia naʻa ʻoku ʻi ai, tepiʻi, tuku mai kia Moʻui. Faʻa ki he tēkolo tuku ki lalo. Nounou ʻia Tevita ki heʻene fika 8 pē, kia Kelepi. Kei Vaheloto. Tevita, ʻalu ki tuʻa. Hano kiʻi fakatōki ʻe Lemisio ki heʻene kapakau ki kō. Popi mai ki mui. Nau ʻunu atu ki ai. Mole pule ki he tafaʻaki ko ia ʻo e Ngahauoma. Ngahauoma nau foki mai mo e pulu he taimi ni. Nau kiʻi fakamaʻu ai, hano kiʻi popiʻi mai ʻe Tevita ki mui. Hapo lele atu pē ia ʻe Vaheloto. ʻEpeli, tuku mai ki mui. ʻUnu atu mo Lemisio, haʻu ki he tafaʻaki ko eni. Ko Maʻu Vite. ʻAi ke. Tukuʻi mai ki mui kia Lauti. ʻAlu atu. Fute atu mo e pulu. Timote. Fakamaʻu ai. Tevita. Nounouʻi hake pē ki ʻolunga ki heʻene fika 8 pē kia Kelepi. Kei fute atu ʻa Kelepi he tēkolo ka kuo homo e pulu ia. Knock on, advantage ai pē ʻa e Ngahauoma, nau ʻunu mai nautolu mo e pulu. ʻI honau mita 22 pē ena. Tuku hifo ki lalo. ʻUnu mai kia Tevita. Hangatonu ki mui kia Soane, hano pamuʻi mai ki mui. Aʻu he tafaʻaki ko eni. Pea mo Leo Koloka ko e ʻai tautea ʻa e Vaheloto. ʻAi ko Leo Kolo ko ia, Tevita Teʻekafa. Ngalingali ko ia ʻe tautea ai. Tali māʻolunga. Ka ʻoku kei faingamālie pē, ko hono kiʻi laʻā mai he taimi ni. Ka ko e anga pē foki ʻetau tuʻu ia. Tepiʻi atu ai pē ia ʻe Timote, ʻalu atu. Tuku hifo ki lalo, ofi atu ki he mita 22. Tuku mai ki tuʻa. ʻUnu atu mo Kelepi. Fika 8 ʻa Vaheloto. Tuku mai ki tuʻa, Lemisio. Tolongi fakalaka ki tuʻa kia Fofā, toe homo e pulu ia mei ai ʻo knock on. Homo e pulu ia mei ai ʻa Fofā ʻo knock on. ʻO ia te nau ʻunu ki he Te nau ʻunu ki he sikalamu, ka ko e pulu ʻa Ngahauoma. Sikalamu ko eni ʻi he vahaʻa ʻe 12 pē ko eni. ʻAi ko e mita 10. Mita 10 pē ko eni ʻa e Ngahauoma. Tafaʻaki fakahahake ia malaʻe. Tuku mai ia ʻe Tēvita ki mui. Soane, ʻa hono pamuʻi māʻolunga mai Soane tafaʻaki ko eni. ʻUnu atu ki ai, hapo lelei pē ia Jay. Kapakau ko eni ʻa Vaheloto, tuku hifo ki lalo. Feinga ke pick and go, pick up ai e pulu ʻe Vaheloto. Tuʻu hafe atu ai pē ʻa Lemisio. ʻI nounou ʻi hake pē ki ʻolunga ki heʻene kau fōueti lele pulu. Kia Misi. Sēmisi Havili. Knock on ai. Nau ʻunu atu ai pē ki ai ke nau sikalamu. Pulu ia ʻa Tēvita, maʻa e ngaahi uoma. Toe piki mai pē Tēvita, haʻu ki he tafaʻaki ko eni, haʻu ki heʻene kapakau ko eni, ka homo pulu knock on, homo pulu knock on. Pulu ia ʻa Vaheloto. Pulu ʻa Vaheloto. ʻI ai pē mo e ngaahi fetongitongi he fōueti. ʻA ia foki ʻoku teʻeki ke kakato lelei mai e lisi ko ia ʻa e Vaheloto. Ka ko e vaʻinga ʻoku ʻi loto he taimi ni. ʻUnu mai ʻa Tani Lino ia fika 8. Toʻo mai feinga ke toʻo ʻe Tani e pulu, ka kuo ʻosi teke lele mai e pulu ka ke ne toʻo lelei ʻo knock on ai. Knock on ʻa Tani, ʻo ia, toe mole fakamālie ko ia ʻo e Vaheloto. ʻIo, tā ko e, ʻa ia ko ʻeku lave ko e ngaahi fetongitongi. Tā ko e toe foʻi falani fika 8 ia ko ē ʻi loto ko ē. Ko Maama Paletuʻa ia. Kuo ʻosi tuʻa ʻa Kelepi ia. ʻAi ke pulu ia ʻa Tēvita, maʻa e ngaahi uoma. Lī ki loto, feinga ke vilo he sikalamu. Tuku ʻaupito ki tuʻa ki he tautuʻa Soane. Tami, tami ʻuluaki, tami ʻe ua. Toe lele pē Soane. Toki tolongi ki heʻene kapakau ki tuʻa ki he tafaʻaki ko ʻunu hake ai ʻa Samuela. Tuku hifo ki lalo. Tēvita. Kiʻi tuʻu hafe mai pē Soane. Tuku mai kia Kalakaua. Haʻu ai ki mui. Kia Tēvita. Vahaʻakolo. Fakamaʻu ai pulu ai. Ngaahi uoma ena he mita 22 ko ia ʻo Vaheloto he taimi ni. Hanga hola Tēvita. Siofi ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Kalakaua. Tolongi fakalaka ki tuʻa. Ki heʻene kapakau ko ē ki kō. Ka kuo fakafekiki hake ai kapakau ia ʻa Vaheloto. Hahake. Kau kei maʻu pē. ʻUnu mai mo Samuela. Ki loto. Tuku mai ki tuʻa. Soane, ʻene kiʻi tami loi pē ka ne hū. Tautea ia ʻa Vaheloto ai. ʻE ngali ngalingali ia mo e kaati ai. Ko e kaati engeenga. Ko e tā e pulu, ē. Tautea mo e kaati engeenga. Siʻi ko e faʻahinga tuʻu ʻa e ʻea ʻoku faikehe. ʻO vale pē ʻene laʻā, ko e foʻi malumalu pē ko ena ko ia ʻo ʻuha mo e havili lahi fakaʻuliʻulia. ʻO afu mai ki loto ki heni ki he tau tēniti. Ko ʻene tuʻu ko e taimi ni ʻe kiʻi toenga taimi ko eni. He Tau toki vakavakai mai ki he tau lahi. Mahino e tuʻunga ʻe au ʻoku tau ʻi ai. Koeʻuhi ko ʻetau hangē pē naʻa ku lave ki ai ʻanenai ko ʻetau meʻangāue. ʻOku lave, ʻohale pē ʻoku kiʻi laʻā, ko ʻene ʻuha pē. Havili, ʻuha fakataha pē mo e havili. ʻO aʻu mai ki loto ʻi ki heni. Ki heʻetau kiʻi meʻangāue. Ka kuo tātā tuku pē taimi ko eni. Hangē pē ko ʻeku lave, ka toki ʻi ai pē ha taimi ʻe kiʻi tāmateʻi atu ai. Mahino kuo ʻosi tuʻu fakatuʻutāmaki ʻetau meʻangāue, ē? ʻAi ke, teketeke atu ai pē ia ʻe he Ngahau ʻo Mā toe aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Paula ai pē. Fifita ai pē. Ko e ʻunu hake kai ʻo 57. 57 he taimi ni kai. Toe ʻAkaka, ko e tataʻo ko eni he tapaʻi laine. ʻUnu hake Ngahau ʻo Mā 57. Teʻeki ai ke lau mo e ʻaka. ʻO ia, tā ko e ifi ai pē taimi ē, ʻo ne lava ai pē ia. ʻAka fakahū fakaʻosi ena naʻe fakahoko ʻe Sione Tonga. ʻO hū. Foʻi ʻaka tapaʻi laine. ʻAlu hake pē ʻo 59 ki he 3. 59 ki he 3. Pea ko e taimi kakato ia. ʻO ikuna ʻe he timi ko ia Ngahau ʻo Mā. 59 ki he 3 ʻa Vaheloto Hahake. Tau toki foki mai ʻo vakai e tau lahi. Vahekolo. Vahekolo Motuʻa. Mālō, mālō, mālō muʻa ʻetau aʻusia lelei mai houa ko eni. Tau ʻunu atu eni ki he tau lahi ʻo e ʻaho. Ka ko e fainolo ai pē ia ʻetau ʻi he ʻuluaki mo e ua fakavahe. Ko e Vahe Kolofoʻou mo e Vahe Kolomotuʻa. Ongo timi ena ko ena ʻi loto. Teuteu ai ko ena kuo kamata e vaʻinga. ʻO ena ʻi kick off e Vahe Kolo mei he tafaʻaki tokelau. Maluʻi ʻa e Kolomotuʻa ʻa e tafaʻaki ko eni fakatonga. Vaʻinga he taimi ni ʻoku kiʻi knock on ʻa Kolomotuʻa. Kapau mou meʻa mai he ʻata, Kolomotuʻa pē eni ʻoku kulokula mo e ʻuliʻuli. Ko Vahe Kolo ena ʻoku nau tui he teunga mālisi. Pulu ʻa Vahe Kolo, ē? Ko e lia ki loto, pulu ʻa Tino. Tino ʻOtuafi. Toʻo mai e fika 8 ʻe Siu. Toʻo tuku mai ki he tautuaʻā. Pamuʻi mai ia ʻe Ni Savieti. Kiʻi ʻunu ʻa Ni ʻo tau mei kolo. ʻOku tui foki ko e fesi ia ʻa Kolomotuʻa. Ka ko e ʻaho ni, ʻoku kiʻi ʻunu mai ʻa Ni ʻo vaʻinga maʻa Vahe Kolo. Tuku foki e tafaʻaki ko ia ʻo Kolomotuʻa he line out ko eni. Nau ʻunu atu ki ai. Huavi, tuku mai ki tuʻa. Nounou atu pē. Pea mo e kau lele pulu, Huavi, tuku mai ki he tautuaʻā. ʻOsi ai pē mo e kau lele pulu mei ai. Kolomotuʻa ʻenau ki ai vaʻinga he taimi ni ʻenau tafaʻaki. Feinga Huavi ke ne tuku mai. ʻAno kiʻi pamuʻi mai ʻe Lampeti. Holomui mai he taimi ni ʻa e kapakau ko eni ʻa Kolo. ʻE toe foki mai mo e pulu ʻa Niko. Kae tauteaʻi ai ʻa Vahe Kolo ko e puke pulu he tēkolo. ʻUnu atu ki ai ʻa Kolomotuʻa ia. ʻAi, tuʻutuʻuni, ʻio, ʻaka laine pē. Tukuʻi mai pē ʻe Lampeti ki tuʻa. ʻAi, ʻe ʻunu atu pē ʻa Kolomotuʻa ia ke nau line out ʻi he tuliki ʻo e tokelau Hihifo. Tokelau Hihifo. ʻE line out ai. Line out ia ʻa Heneli Pulumufila. Tuku atu ki loto. Mapelu hifo ki ai e fōueti ʻa Kolomotuʻa. ʻI tamiʻi pē kae hūʻi atu. Ko e laine tataʻo pē ʻenau ʻokai ai ʻa Kolomotuʻa. ʻAi pē fakamaau. ʻIkai. ʻIkai kiʻi knock on ai. Ko e te nau toe ʻunu pē ʻo sikalamu ki loto. Nau toe ʻunu atu pē ʻo sikalamu ki loto. Ka ko e sikalamu ia ʻa Huavi. 11. Kei noa pē kai. Kei tauʻaki noa pē kai. Lī ki loto, teke, teke he taimi ni ʻa Kolomotuʻa, teke, holomui ʻa Kolo foʻou ki mui. Pick up atu pē he tuliki ko eni ʻe Sēkope. ʻOfi atu ki he laine tataʻo. Popi hake ki ʻolunga. ʻUnu atu mo ʻOto. ʻAlu atu ki he laine tataʻo. Tataʻo. ʻIo. ʻOto ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻA Kolomotuʻa. Ko tuʻa e ʻuluaki poini ko e 5 teʻeki ai ke lau e ʻaka. Ko ia, toe ʻaka, Lampeti. Lampeti Havea. Kuo nima e kai. Toe ʻa e ʻaka. ʻAkahi ʻalu atu. Hangatonu atu ʻo hū. Ko ia ko e kai he taimi ni kuo fitu ʻa Kolomotuʻa ki he noa ʻa Kolofoʻou. Tau ngāueʻaki pē Kolomotuʻa Kolofoʻou pē. He ko e vahe Kolofoʻou, vahe Kolomotuʻa. Tau foki mai ki he halfway, ʻe restart mei ai ʻa Kolofoʻou. Ni e tolopu kikofu. Tolopu māʻolunga mai e ni ʻunu mai. Tō e pulu ʻo toe mafua ia ki ʻolunga. Toe ʻunu atu ki ai ʻa Kolofoʻou ia, toʻo e pulu ia ʻe Mataiasi. ʻUnu atu mo ia. Tuku atu ki tuʻa ʻe Tino. Ke kau lele pulu ena ʻa Kolo. Tuku ki lalo. 22 ena ʻa Kolomotuʻa, Tino, tuku mai ki tuʻa. ʻUnu atu ki ai ʻa ʻUnaloto. Matatolu, Tino, fakatātā mai pulu ki tuʻa. Ni, haʻu e pika Mataiasi, haʻu ki tuʻa ke ne kapaka leʻo kolo ena ʻoku fakatokolahi mai kia Poasi. Leʻo kolo ko ia Kolo. Fakatātā atu ʻe Tino. ʻUnu atu ki loto pea mo Harry. Kei Kolo pē he taimi ni. Mahalo ko e mita 10 he taimi ni ki he laini tataʻo, tuku ki tuʻa. ʻUnu atu pea mo ʻUna. Loto kolo ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni he ʻokai. Hangē ʻoku mole pulu ia, ʻasi pulu he tafaʻaki ko ia ʻa Kolomotuʻa. Huʻavī ena ʻoku feinga ke ne fakaʻataʻatā mai pulu he taimi ni. Hangatonuʻi ki mui kia. ʻO ʻaka ʻa Lampeti, ʻalu ki he tafaʻaki ko, hoi ʻaue. Nau feʻohofaki holo ai ka kuo ʻohofi atu ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻIo, ʻohofi atu ai pē ia e vahe kolo ʻo tataʻo. ʻO ia, kuo ʻunu e kai he taimi ni ʻo fitu ki he nima. Nima Kolo, ʻa e Kolofoʻou. Toe ʻa e ʻaka, ia ni. ʻOsi fokotuʻu e pulu, mākaʻi mai Kolo. ʻAkahi, haʻu ʻo tau he pou, ʻa ia ʻoku ʻikai ke hū. ʻA ia ko e kai ia kuo nima. Fitu pē Kolomotuʻa, ka ʻoku ʻalu hake he taimi ni e vahe kolo, Kolofoʻou ʻo nima. Nima Kolofoʻou, fitu ʻa Kolomotuʻa. Foki mai ki halfway, ʻe restart mei ai ʻa Kolomotuʻa. Lampeti, tolopu māʻolunga mai, haʻu. ʻOsi talitali lelei mai pē mei ai e huka ko ia ʻa Tominiko. Huka ko ia ʻa vahe Kolofoʻou, tuku ki lalo. ʻE Tominiko Leone, ʻunu mai ki ai ʻa Tino. Tolongi ki heʻene kau lele pulu ʻi he foueti, tuku hifo ai ki lalo. Tuku hangatonuʻi ki mui kia Ni. Pamuʻi ʻe Ni ki he tafaʻaki ki kō. ʻAlu ʻo tō e pulu ʻo teka ki mui, holomui ki ai e leʻo kolo ko eni ʻa Kolomotuʻa, ʻa Andrew Tonga. Taimi mai ka ne siofi mai laine ʻauti. Toe ʻakahi fakafoki mai, ʻikai ke ʻauti ia. ʻOsi toʻo lelei atu pē ia ai ʻe Poasi, foki mai mo ia. ʻA Kolofoʻou. Poasi ki heʻene hū ua ko ena ko Peni. ʻO na lele fakataha he tafaʻaki ko. Kei ʻunu mai pē mo e pulu ʻa Harry. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa Kolomotuʻa. tafaʻaki halfway eni ko ē ʻo Kolomotuʻa. Naʻa kuo fili pē ʻa Kolofoʻou ia ke nau ʻaka fakahū ai pē mei ai. ʻAka fakahū ai pē mei ai, ʻunu mai ki ai ʻa Nia ke ne fai ʻaka. Hangatonu pē ki loto kolo. Kae ʻaka eni ia mei he vahaʻa ʻe 10 ʻo e halfway. Vahaʻa ʻe 10 mo e halfway. Ni ʻosi fokotuʻu e pulu, holomui ki mui. Mākaʻi lelei e kolo, havilivili ʻaupito he taimi ni, ʻakahi, ʻalu māʻolunga. ʻAlu atu, ʻikai ke hū. Maʻu pē lalahi, kae ʻikai ke hangatonu ki he loto kolo. ʻO ia, ʻi tuʻu ai pē kai ʻi he 7 ʻa Kolomotuʻa, ʻi he 5 ʻa Kolofoʻou. Foki mai ki he mita 22, ʻe tolopu 22 mei a Kolomotuʻa. Ko Lamipeti. Lamipeti Havea mei he 22. Tolopu māʻolunga mai ʻe Lamipeti. ʻOsi ʻunu mai pē kia Poasi, leʻo kolo ko ena Kolofoʻou. Tolongi lōloa ki he tafaʻaki ko ē kia Ni. Ni ki heʻene kau lele pulu mei ai. ʻE tafaʻaki ki kō. Kei Kolofoʻou pē he taimi ni. Nau kiʻi fakamaʻu he tafaʻaki ko eni, Tino. Tuku mai ki heʻene kau lele pulu. ʻUnu atu pē ki muʻa. Kae tauteaʻi ai ʻa Kolofoʻou ia ko e puke pulu he tēkolo. Tautea ʻa Kolofoʻou ko e puke pulu he tēkolo. ʻUnu atu pē ki ai ʻa Lamipeti. Ngalingali ko e ʻaka laine pē. ʻAka laine. Mei heʻene mita 10. Hanga atu he tafaʻaki laine ʻaut ki kō, ʻano ʻakahi atu ki ai. ʻAlu, ʻalu, ʻalu. ʻIkai ke ʻauti ia. Hapo lelei mai pē ai he kapakau ko ena ʻa Kolofoʻou mei he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻE toki hanga hake ia ʻo ʻakahi ki tuʻa ʻo ʻauti. Kapakau ko ia ʻa Kolofoʻou ki kō ko Lisiate. ʻAkahi hake ai, kae kehe, Ni. Hangatonu mai Ni ki he tēkolo ki loto. Tuku hifo ki lalo. Tuku atu ki tuʻa. Ni. ʻAno pamuʻi mai ʻe Ni ki he tafaʻaki ko eni. ʻUnu mai ki ai e leʻo kolo ko ena Kolomotuʻa, ʻEnitulū. Ko hono hoa kapakau pē ena ko Niko. He tafaʻaki ko eni ʻa Kolofoʻou. Tuku ki lalo ai, fakamaʻu ʻa Kolomotuʻa. Leveni, tuku ki tuʻa kia Mafileʻo. ʻAlu atu. Tuku mai ki tuʻa kia Lamipeti. ʻAno pamuʻi mai Lamipeti ki he tafaʻaki kapakau ko ena ʻo ʻova ai ki tuʻa. ʻOva ai ki tuʻa, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ia te nau foki mai ki he meʻa naʻe ʻaka mei ai ʻa Lamipeti. ʻO laine ʻauti ai ʻa Kolofoʻou ia. Pulu ia ʻa Tominiko. Laine ʻauti nounou pē ʻa Kolofoʻou. ʻAlu atu, ʻalu ki loto. Toki tepi hifo pē ki Kolofoʻou. Ni. ʻUnu mai ki loto. Pea mo Taisi. Tuku hifo ki lalo. ʻUnu mai kia Tino. Tuku ki tuʻa kia Nio. ʻAlu meia Nio ki he kō. ʻO ʻene kau lele pulu pē. Feinga pē ʻa Tino ke ne fafanga holo pē ʻene kau lele. ʻUnu ki kō, kiʻi fakatokolahi maʻu pē ʻa Poasi mei he leʻo kolo mei mui. Pea pehē foki ki he hū hake he tafaʻaki kapakau ki kō. Kapakau ko ia ʻa Kolofoʻou, he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻA Lisiate. Ka ko e tautea ko eni mei he 22. Tautea ko eni he 22. Hangatonu ki he loto kolo. Fili ai pē ʻa Kolofoʻou ke nau ʻaka fakahū ai pē mei ai. ʻOku ʻi ai ʻa ʻOseani ai, Ni Savieti, ke ne fai ʻaka. Tuʻa e kai, 7 pē Kolomotuʻa, kei 5 Kolofoʻou. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ai. Maʻangata ni ʻakahi ʻalu atu hangatonu ʻo hū. ʻO ia, kuo ʻunu hake leva e kai he taimi ni ʻo fakalaka Kolofoʻou ʻo 8. Fakalaka hake Kolofoʻou ʻo 8 ki he 7 ʻa Kolomotuʻa. Tuʻu ia e kai ʻi he taimi ni. 8 ʻa Kolofoʻou, 7 ʻa Kolomotuʻa. Nau ʻunu hifo ai pē mei ai. Ki he tolopu kikofu mai ʻa Kolomotuʻa, mei he halfway. Tafaʻaki fakatonga eni ʻoku kikofu mei ai ʻa Kolomotuʻa. ʻAlu atu, ʻalu atu. Kamata hapo ʻe Tominiko kae toe homo pulu ʻo knock on. Pick up atu ai pē ia ʻe Kolomotuʻa. Mafileʻo, Fīnau. Tuku hifo ai pē ki lalo. Popi ki ʻolunga. Kia Peni. ʻAlu atu. Tuku mai ki tuʻa ki he tautuaʻa ʻoku kei ʻi ai pē fōueti mei ai. ʻUnu atu Kolomotuʻa he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu. Leveni, tuku ange mai ki tuʻa. ʻI heʻene kau lele pulu. Nau ʻi he 22 he taimi ni. Lampeti, ʻalu ki tuʻa ki heʻene senitā ki tuʻa kia Tasi. ʻAlu ki pasi ki tuʻa kae ʻalu ʻo ʻauti ki tuʻa. Senitā ko ia ʻa Kolomotuʻa ko Tasi Feke. Fuoloa e puli ʻa e hingoa masiʻi ko eni. ʻIkai ke, ko e laine ʻauti ia ʻa Kolofoʻou. Tominiko. Tepiʻi hifo ia ʻe Nio ki lalo. Ko e afe mai pē ki ai. ʻA hono pick up mai pulu ia ʻe Peni. Tuku mai ki tuʻa, Nio, ʻi nounou ʻi pē ki tafaʻaki kia Peni. ʻUnu mai. Toe tēkolo ʻi homo pulu. Toe pick up pē Kolofoʻou. Tuku mai ki tuʻa. ʻI ʻunu mai pea mo Piula. Tuku mai ki lalo. Tuku ki mui kia Ni, ʻa hono pamuʻi māʻolunga mai Ni ki mui. ʻOsi hapo lelei atu pē ia ʻe Huavi, Leveni. Foki atu mo ia. ʻUnu mai ki he ʻuluaki tēkolo, ripe pulu ʻo homo, maʻu mai ia ʻe Kolofoʻou. Foki mai. Ko ʻenau fōueti. ʻOtuafi, ʻalu atu kia ʻIsao. ʻIsao. Tuku mai ki tuʻa. ʻA hono pamuʻi mai ki tafaʻaki ko eni ʻe Matasi, haʻu ʻauti mai ki tuʻa. 22, 50 22, ē. 50 22. ʻIo. 50 22, pulu ia ʻa Kolofoʻou ai pē. Pulu ai pē ʻa Tominiko. Laine ʻauti nounou pē. ʻAlu ki mui kia Nio. ʻIkai ke maʻu lelei ʻe Nio e pulu kae ʻalu ia knock on ia. Toʻo mai ia ʻe Peni. Maʻa Kolomotuʻa. Foki mai he taimi ni ʻa Kolomotuʻa ia ʻi loto. ʻUnu atu ki ai ʻa Leveni. Tuku mai ki tuʻa. Lampeti. ʻOsi ʻi ai pē mo e kau fōueti mo e tautuaʻa ʻoku nau ʻi tuʻa pē. Tasi. Tolongi ki heʻene kapakau ki tuʻa kia Pilipe. ʻAlu. Toe faʻo ʻa pasi ʻa Kolofoʻou. ʻUnu mai Kolofoʻou he taimi ni ko e pulu he mita 10 ko ia. ʻŌ, toe tauteaʻi. Toe tauteaʻi ai ʻa Kolomotuʻa. Mita 5 pē nau ki ai vaʻinga he taimi ni. Mita 5 pē. ʻI he laine tataʻo. Tafaʻaki fakahahake ko ia malaʻe, Tonga Hahake. ʻAi kiate au e ui ʻo kapakau ko eni ʻa Kolomotuʻa Uili Helu. Ngalingali ko ia ʻoku engeenga. ʻUnu ki tuʻa. ʻUnu atu ai pē ʻa Kolofoʻou ki heʻenau tautea. Taimi tatau pē naʻe kiʻi toe fai pē mo e kiʻi tokanga kia Peni. ʻA e timi ko eni ʻa e Malisi, ʻa Kolo. ʻUnu atu pē mo Siu. Tuku hifo ki lalo ʻe Siu. Toʻo mai ʻe Tino, haʻu. Mono mai kia ʻIsao. ʻIsao. Takai mai ʻIsao mo e pulu. ʻAlu atu ki he laini tataʻo. ʻOhofi atu pē laini tataʻo, tataʻo. ʻIo, ʻIsao Fononga. Fakaaʻu e tataʻo maʻa Kolofoʻou. Vahe Kolofoʻou. ʻUnu hake ai e kai ʻo 13. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻUnu hake kai ʻo 13, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Toe ʻa e ʻaka, meia Ni. ʻA ia ko e konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ai. ʻI he tau lahi pea mo e fainolo ko ia e fakavahe ʻa Tongatapu. Vahe Kolomotuʻa, Vahe Kolofoʻou. ʻA ia ʻoku mou meaʻi pē ko e ngaahi timi ko ia e Vahe Kolofoʻou. Ngaahi timi e Vahe Kolomotuʻa. ʻAkahi eni, ʻalu atu ʻikai ke hū e ʻaka ia. ʻO ia kuo ʻunu hake pē kai ʻo 13. ʻUnu hake pē kai ʻo 13 ʻa Kolofoʻou ki he 7 ʻa Kolomotuʻa. 13 ʻa Kolofoʻou, 7 ʻa Kolomotuʻa. Ko ia, ko e foki mai ki he halfway. ʻE hoko atu mei he vaʻinga, restart mei ai ʻa Kolomotuʻa. ʻUnu mai ki he halfway, ʻunu mai ai pē ʻa Lampeti. Ki he halfway ke kick off. ʻAno tolopu lōloa ʻe Lampeti ki loto. Hapo lelei mai pē ia ʻe Poasi, ʻe toe ʻakahi fakafoki mai ki he line out ko eni. ʻAuti lelei mai ki tuʻa. ʻAuti mai ki tuʻa ʻi he vahaʻa pē 12 ko eni ʻa Kolofoʻou. Pulu ia ʻa Kolomotuʻa. Pulu ia ʻa Heneli. ʻAlu atu ʻikai ke maʻu lelei ha taha kau. ʻAlu hifo pē tafaʻaki ko eni ʻo Kolomotuʻa. Tepiʻi mai pē ki lalo ki he tautuaʻa. ʻUnu atu ki loto. Pea mo senitā sekeni ko Peni. Peni Fanua. ʻAlu atu ʻo foʻi tali māʻolunga ē ia Tasi. ʻIkai ke ʻi ai ha advantage lelei, foki mai ki he tautea. Ko e tali māʻolunga. Lolotonga pē ʻoku toko 14 pē taimi ni ʻa Kolomotuʻa. ʻOku kei fakakakato e taimi sin bin ʻo Uili Helu ʻi tuʻa. Kapakau ko eni ʻa Kolomotuʻa. Ka ko ena tukuʻi atu ai pē ia. Tukuʻi atu ai pē ia ʻe Lampeti ki tuʻa, ʻo ʻunu atu laini ʻauti. ʻOfi ʻaupito ki he laini tataʻo, loto mita 22 ena, mahalo ko e mita 10. Heneli. ʻIo, tukuʻi lelei fai pē ia ki lalo ʻe Mōsese. ʻUnu atu. Ko e kiʻi tekelele fakafoki mai ia ʻe Kolofoʻou ʻa e molo. ʻO holo mai ki lalo. Pea kuo mahino ʻikai ke lava. ʻIkai ke lava ʻe Kolomotuʻa ke tukuange ʻenau pulu mei he molo. Mate molo, pulu ia ʻa Kolofoʻou. Sikalamu ia ʻa Kolofoʻou. Sikalamu ʻa Kolofoʻou, ʻi ai ai pē, mita ʻe 15 nai. Tuliki Tokelau Hahake malaʻe. ʻIo, pulu ia ʻa Tino maʻa Kolofoʻou. ʻI ki loto Tino, takai mai ki he tuʻa ʻo e sikalamu, hanga tonu ki mui kia Ni. ʻI tukuʻi mai ki tuʻa ki he tautuaʻa, haʻu fakatokolahi mai mo Poasi, Mele ʻo Kolo mei he tafaʻaki ko eni. Haʻu Poasi, toe pē ʻene kapakau ʻi tuʻa he tafaʻaki ko eni. Taliʻi ai, tuku ki lalo. Toe foki mai pē ki Kolomotuʻa, ʻomai kia Tasi. Tasi, ʻi ʻuna atu mo e pulu, taliʻi atu ki lalo. Huavi, leveni. Tuku, tolongi lōloa ki loto. Kia Sēkope. Mono mai ki ʻolunga, ʻunu atu pea mo Filipe. ʻAlu atu, takai ai pē ki tuʻa, takai ʻa Filipe. ʻAlu ai pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo, loto kolo. Loto kolo tonu ʻa e foʻi tataʻo ko ia ʻa Filipe Tongamoa. ʻIo. Toe ʻunu hake kai he taimi ni ʻo Kolomotuʻa, ʻo fakalaka hake ʻa Kolomotuʻa, ʻo 12. ʻUnu hake ʻa Kolomotuʻa he taimi ni ʻo 12, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. ʻAka loto kolo pē foki ena ia kia Lampeti. ʻAkahi atu ʻo hū. Toe ʻunu hake ʻo 14. 14, 13. Tuʻu ia kai he taimi ni. 14 Kolomotuʻa, 13 ʻa Kolofoʻou. Konga ʻuluaki pē ʻoku tau ʻi ai. ʻE lolotonga pē toko 14 ʻa Kolomotuʻa, ʻoku nau toe tataʻo pē nautolu ia. ʻO ia, foki mai ki he laini hāfoi ke restart mei ai ʻa Kolofoʻou. Ni. Ni ena ʻoku ʻi he hāfoi ʻe kick off mei ai. Nano tolopu māʻolunga mai ʻe Ni, aʻu, puna hake ki ai ʻa Lampeti, toʻo lelei foki pē ia. Mono ki mui kia Sēkope. ʻUnu atu. Taliʻi atu ki lalo. ʻUnu atu kia Leveni. Tautea ia ia Kolofoʻou. Tepiʻi pē Leveni. ʻAlu. ʻAlu atu. ʻOva hake he hāfoi he taimi ni. Tolongi lōloa ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko ē kia Filipe. Popi hifo ki lalo usi ai pea mo Mōsese. Mōsese, ʻalu ki muʻa. Tuku ai ki lalo. Leveni. Nounou mai ki heʻene kau lele pulu pē ʻi loto. Tolongi mai ki he tafaʻaki ko eni, tuʻu kapakau ʻa Tatasi ia. Afe atu ki he tēkolo, maʻu lelei pē he tēkolo. Toe takai mai mo Andrew ia ki he tafaʻaki ko eni, blind side ko eni ki tuʻa. Teka mai pulu ki tuʻa. Tuku ki loto, Dominic. ʻAlu, Siu, ʻalu kia Nio, kiʻi fakatō ki he pulu. ʻO knock on. Hou mo e pulu ia knock on. Ngalingali kuo ʻosi mai e sinipini ko ia ʻo Vili Helu. Foki mai ki loto. ʻA ia ʻoku toe ʻunu hake pē ʻa Kolomotuʻa ʻo toko 15 he taimi ni. Ko e sikalamu kau kiʻi taʻofi e taimi. Toko taha e timi ko eni ʻa e Kolofoʻou. ʻOku fiemaʻu ki ai e tokanga e Merek. Kiʻi taʻofi e taimi ai. Ka ko e tuʻu ko ē ʻa e kai foki kei 14, 14 Kolomotuʻa, 13 ʻa Kolofoʻou. 14 Kolomotuʻa, 13 ʻa Kolofoʻou. ʻI taʻofi e taimi ai, ʻi havilivili mālohi ʻaupito e havili. ʻI heni ʻi Halaano. Neongo ʻoku kiʻi laʻā mai, foʻi momeniti ko eni, ʻoku kiʻi laʻā mai. Ka ko e anga ko ē ʻene tuʻu, tau ʻamanekina pē ʻe ʻi ai e kiʻi taimi ʻe kiʻi ʻuhoʻuha. Faʻa taimi ko ē ʻoku kiʻi ʻuhoʻuha ai, ʻoku kiʻi faingataʻa ki heʻetau anga ko ē ʻetau ngāue. Kae kehe, ʻa ia ʻoku kei faingamālie pē hoko atu. Pulu ʻa Leveni. Pulu ʻa Leveni. Lī ki loto Leveni. Takai mai ki he tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Kiʻi tepiʻi pē ʻa Sēkope ka na takai ki he tafaʻaki ko 89 ki ai. Mono hake ki ʻolunga ki he leʻo kolo kia ʻEnitulu, fakatokolahi atu. ʻUnu mai mo Sēkope. Tuku ki lalo. Fakamaʻu ai. Mita 22 eni naʻa ʻosi aʻu ki ai. Tuku ki tuʻa. ʻUnu atu ki loto ʻa Peni. Peni Fanua. Tuku hifo ai kia Leveni. Tuku mai ki tuʻa. ʻI Tamiloi pea Lampeti. Hū! ʻAlu atu, toe pē tēkolo ka kuo tāupe atu ʻi Sao ia he talausese. Kae kehe, kei ʻalu pē ki tuʻa ki he tafaʻaki ko. ʻUnu atu ki loto pē mo Sēkope. ʻAlu ki he kapakau ki kō kia Filipe. Feinga ke saiti ʻa Filipe he tēkolo. Loto 22 ena ʻoku ʻi ai, hangatonu ki loto. Ko e kau fōueti, ʻio, tauteaʻi ai ʻa Kolofoʻou. Tauteaʻi ʻa Kolofoʻou. Tepiʻi vave atu pē ia ʻe Kolomotuʻa. ʻAlu atu. Laini tataʻo ena ʻoku ʻohofi atu ki ai. Leveni, tukuʻi mai ki tuʻa. Peni. Peni, Pifeleti. Hangatonu atu pē ki he laini tataʻo. ʻIkai. Naʻe homo e pulu, kae foki ki mui ki he tautea. Naʻe advantage. Naʻe foki ki he tautea. Mita 5 pē ena ʻoku ʻi ai. Leveni ena ʻoku ʻi ai pē. ʻI tepiʻi pē ka ne tuku mai. Haʻu. ʻUnu atu. Kei Kolomotuʻa pē, Lampeti, ʻa eni kiʻi popiʻi hake ki ʻolunga. ʻIa Peni. Ko e takai atu ki he tafaʻaki ko eni mo Tasi. Tasi ki he laini tataʻo. Tataʻo. ʻIo, aʻu ai ʻa Kolomotuʻa ki he laini tataʻo, Tasi Feke. Toe ʻunu hake Kai he taimi ni ʻo 19 ki he 13. 19 Kolomotuʻa he taimi ni ki he 13 ʻa Kolofoʻou. ʻOku teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. Lampeti, te ne fai ʻaka fakahū. Havili, ʻaka ki he havili eni. ʻUnu atu ʻa Lampeti, ʻakahi, ʻalu atu, hifo, hifo tonu pē he loto kolo ʻo hū. Ko ia, toe ʻunu e Kai ʻo 21. ʻUnu e Kai ʻo Kolomotuʻa 21, kei 13 pē ʻa Kolofoʻou. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ʻi ai. Ngalingali pē kuo tau ʻunu atu ki he kuata hono ua. Hifohifo atu ai ki he mālōlō. Foki mai ki he halfway ʻe restart mei ai ʻa Kolofoʻou. Ni ʻi he halfway. Tolopu māʻolunga mai ni, haʻu. ʻOsi talitali atu ʻa Peni. Toʻo lelei pē pulu mo hono tuku hifo ai pē ki lalo. ʻUnu atu ki ai, ka kuo tauteaʻi ai ʻa Kolomotuʻa ko e puke pulu he tēkolo, ē. Siʻa e faingamālie ʻo Kolofoʻou ke nau toʻo e pulu mei he tēkolo ko ia. Mākaʻi mai ai pē ia eni. Mei he 22, tukuʻi mai ki loto. Mahalo ko e mita ʻe 10 ki he laini tataʻo. ʻI loto e mita 10. Ki he tuliki Tonga Hihifo. ʻUnu mai ki ai ʻa e laini ʻauti ko ia ʻa Kolofoʻou. Tominiko. ʻUnu ki loto. ʻIo, toʻo lelei pē ia ʻe Peni. Mapelu atu ki he toenga ko e fōueti ka nau ngata tekeʻi. Tuku ia ki lalo. Toʻo hake ai ʻe ʻUnaloto. Tuku ki tuʻa ki he tautuaʻā. ʻIo, ʻAlu ke fakatokolahi atu pea mo e kapakau ko eni ʻa tafaʻaki ko eni ʻa Niko. ʻI he tafaʻaki ko foki mai ki loto. Unu mai pea mo e fika 8 Siu. Kei Vahekolo he taimi ni, Kolofoʻou. Tuku mai ki tuʻa. Unu mai, ʻi laʻilaʻi nimaʻi mai pē. ʻIa Peni. Tuku mai kia ʻIsao. Tuku ai ki lalo. Tuku ki tuʻa, ni. ʻAlu ai kia Siu, ʻalu ai ki tuʻa kia Poasi, ʻalu ai ki he tafaʻaki ko eni kapakau ko ē ki kō, ʻosi ʻi ai ʻa Lisiate ai. Tuku ai, fakamaʻu ai. Toe foki mai ki loto, Harry. Toe teke lele fakafoki mai ki mui. ʻE Mafileʻo Fīnau. Kae kehe, ʻi tamiʻi atu ai pē ia ʻe laine tataʻo ʻo tataʻo. Ko e tau ko ʻUna. Pea ʻoku ʻi he laine tataʻo ʻa e Vahe Kolofoʻou ʻo tataʻo. ʻOi, ofi hangatonu atu pē ia ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. ʻO Peni Tafea. Kua. ʻAka loto kolo ena ia, ʻunu hake taimi ni ʻa Kolofoʻou ʻo 18, ʻoku teʻeki ai ke lau e ʻaka. Ni pē ena he loto kolo. ʻAlu atu ʻakahi ʻo hū. ʻAlu hake pē ʻo 20. 20-21. Tui ia e kai he taimi ni, 20-21. 20 Kolofoʻou, 21 Kolomotuʻa. Tau kiʻi hifohifo atu ai pehē ki he mālōlō. Foki mai ki he halfway e restart mei ai ʻa Kolomotuʻa. ʻUnu atu ai pē ki ai ʻa Lampeti Havea. E restart. Ano tolopu māʻolunga mai ʻi loto ʻosi talitali lelei atu pē mei ai ʻa Siu. ʻAi, ʻene toe kiʻi foʻi, ʻikai, ko e kapakau ko eni ko Niko. ʻAi, kiʻi foʻi ʻaka fakatō mai Niko. Ka hangē ka tau naʻe pehē ʻoku naʻe ʻave ki loto. Naʻe ʻaka mei tuʻa ʻi he 22 ʻo full out. Ko ia te nau foki ki he meʻa naʻe ʻaka mei ai Niko. ʻO line out ai ʻa Kolomotuʻa ia. Line out ia Heneli. Puna hake, tepiʻi hifo ia, ʻalu hifo ki he tafaʻaki ko ia ʻa Kolofoʻou. Toʻo ia Harry. Fakamaʻu ai pē ai ʻa Kolofoʻou ai, tuku ki lalo. Ka kuo pehē fakamaau mole e foʻi molo ko ia. Holo ki lalo, ʻikai ke lava ʻo tukuange pulu ki tuʻa. ʻO ia, toe foki mai pē pulu ki Kolomotuʻa. ʻA ia, ʻe toe sikalamu atu ai pē ʻa Kolomotuʻa ia. ʻI ai, ʻi he mita 22. Loto he mita 22. Pulu ia ʻa Leveni. Lī ki loto ʻe Leveni, takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Kei teke pē. Toʻo atu ai pē Sekope. ʻAlu atu, tuku mai ki he tautoʻa, Lampeti, naʻe kiʻi helekosi. Hū atu pē mo tasi. Hangatonu atu ai pē ki he laine tataʻo. ʻO teʻeki ke aʻu. Teʻeki ke aʻu ha tasi ki he laine tataʻo. Ka kuo ngalingali ʻo tauteaʻi, ē? Tauteaʻi. Ko e totolo, ē? Tepiʻi vave mai pē ia ʻe Poasi. Poasi ena ʻoku lele tafaʻaki ko ē ki kō. Feinga ke ne paasi kae taaʻi ia ʻe Filipe. Pe ko e taaʻi, pe ko e faʻo paasi. Kae kehe, ʻalu pē. ʻAlu ki he tafaʻaki ko. Ka ko ia. Foki mai ki hē ko hono taaʻi e pulu, ē? Naʻe kiʻi advantage. Hono taaʻi e pulu. Tauteaʻi ai ʻa Kolomotuʻa. ʻUnu atu leva ki ai ʻa Ni. Ke ʻaka laine. Hanga atu ki he tafaʻaki line out ki kō. Tukuʻi atu ki tuʻa. Alato ʻauti atu ki tuʻa. Tepiʻi foki ki lalo eni ʻo tuku mai ki he tautoʻa ka ni haʻu ai pē ki tuʻa. Fakatokolahi mai tafaʻaki ko eni Piula, tuku mai kia Poasi. ʻAkahi hangatonu hake pē Poasi ia ki he nima ʻo Tasi. Monoʻi foki Tasi ki lalo kia Peni, ka kuo knock on. Knock on ʻa Kolomotuʻa. Ia, ʻe toe, ko e ifi e taimi mei tuʻa, ko e mālōlō ē. Ka nau ʻai leva e sikalamu, ke toki mate mei he pulu ko ia. ʻO, toe kiʻi taʻofi e taimi. Kiate au ko Tasi, ʻoku fai ki ai e tokanga ʻa Meliki. ʻI he tafaʻaki pē ko eni e tapaʻi laine. Ko ia ʻoku kiʻi taʻofi e taimi, kuo ʻosi ifi e taimi mei tuʻa. ʻA ia ko ʻene kei lele pē, kei ʻoni pē. ʻA ia ʻoku kei lau pē ko e ʻele taimi, ʻele taimi eni, ē? Ē. Ko ia, ngali ʻoku faingamālie pē ʻa Tasi hoko atu. ʻA ia ko ʻenau foʻi sikalamu fakaʻosi pē kae pē mate pē pulu, ko e lava e konga ʻuluaki. ʻIo, Lī, ʻalu ki tuʻa ki he tautoʻa Ni. ʻAlu, meia Ni, kia Mataiasi, kia Piula, ka kuo faʻo paasi he taimi ni ʻa Kolomotuʻa, tuku mai ki Lui. ʻUnu atu, ʻai kiʻi sokaʻi ʻe Peni, ne toe ʻunu hifo ke toʻo pulu. Kei pukeʻi atu ai pē ia ʻe Kolomotuʻa ai. Nau kiʻi hōfi atu, Sēkope. ʻUnu atu. ʻAlu atu, ʻalu atu ai pē ki he tafaʻaki ko. Ka kuo tauteaʻi ia ʻa Kolofoʻou. Tauteaʻi ia ʻa Kolofoʻou. ʻAtu ko, ʻa ia ko e faingamālie ko eni. ʻIo, kiʻi fili ai pē ʻa Kolomotuʻa. Ke nau ʻaka fakahua leva ke tātuku ʻaki e konga ʻuluaki. ʻI feinga leva Lampeti ke kiʻi tahaʻi hake kai he mālōlō ko eni. Mei he foʻi ʻaka tautea ko eni. ʻOsi fotu e pulu, holomui ki mui. Maaka ʻe Tekolo. Manga atu, ʻakahi, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻikai ke hū e ʻaka. Tuʻu ai pē kai ai ko e 21 Kolomotuʻa, 20 Kolofoʻou. Mālōlō ia, tau toki foki mai ki he konga ua nai. ʻosi e kau tama. Naʻa masi au. ʻIa, masi au. ʻOmai. ʻOsi anga nautolu ki ai. Ko fē ko e malo? Kolo, ē? Vai? Ese. Live streaming. Ā. ʻŌ. ʻIo, tā lelei ke u fiu ano kumi. Ko e ke ʻasi. Mālō, mālō, mālō. Tau ʻunuʻunu atu pē tautolu he taimi ni ki he konga hono ua, konga fakaʻosi ia ʻo e fainolo fakavahe ʻa Tongatapu. Kick off ʻa Kolomotuʻa mei he tafaʻaki ko ia ki tokelau. ʻAlu atu hapo mai Harry. ʻAi naʻe kiʻi ʻalu ki muʻa knock on. ʻIa, ʻe nau ʻai e knock on ko ia, sikalamu. Sikalamu ia ʻa Kolomotuʻa, ʻunu mai Kolomotuʻa, ʻo vaʻinga atu mei he tafaʻaki fakatokelau. ʻAi vaʻinga mai ʻa Kolofoʻou mei he tafaʻaki fakatonga. Pulu ia Kolomotuʻa, pulu ʻa Leveni. Lī ki loto Leveni, takai mai ki he tafaʻaki ko eni, tukuʻi mai. Kiʻi felekosi pē ʻa Lampeti pea mo Peni. Tukuʻi fai ki lalo. ʻAlu ki tuʻa, ʻosi ai pē mo e kau fōueti mo e tau tuʻa mei ai. ʻAlu atu kia Joe. Fakamaʻu atu ai ka kuo tauteaʻi ai ʻa e Kolofoʻou ʻi he ruck. ʻUnu atu pē ki ai ʻa Lampeti ai. ʻA tau kiʻi taʻofi e taimi. ʻOku ʻi ai e tokotaha timi ko ena ʻa Kolofoʻou. ʻE fai tokanga ki ai. ia ʻoku kei kiʻi taʻofi e taimi he taimi ni. Ka te u ʻosi ʻi ai e fetongi ia he timi ko eni ʻa Kolofoʻou. Kiʻi vakai ange ki ai. Ka te u ʻosi loto ʻa Veuki Halaufia ia he timi ko eni ʻa Kolofoʻou. ʻAlu atu ko eni mei he tuʻu atu e mālōlō. ʻA ia ʻoku kiʻi fetongi ʻa Veuki pea mo Taisi ʻi he fōueti ko eni ʻa Kolofoʻou. ʻAi ke, vaʻinga he taimi ni ko Kolomotuʻa ʻi heʻenau laine ʻauti, mei heʻenau tautea. Pulu ʻa Heneli, laine ʻauti, nounou pē ʻa Kolomotuʻa. Tuku hifo pē ia ʻi lalo kia ʻOto. ʻOhofi atu. Tuku ai ki lalo. Kolomotuʻa. Leveni. Nounou hake pē ki heʻene kau lele pulu pē ena. Ko e laine tataʻo pē ena ʻoku ʻohokai he taimi ni ʻa Kolomotuʻa ai. Kiʻi tamiʻi loi pē ʻe Mōsese kae hū mai. Tuku ai ki lalo. ʻAlu. Kei Kolomotuʻa pē. Tuku mai. ʻIo, toʻo hake ʻe Sifa. ʻUnu atu. Kolomotuʻa. Leveni. Tukuʻi atu ki tuʻa ki he tafaʻaki ki kō. Kakalo atu he taimi ni ki loto. ʻAlu atu. Kolomotuʻa he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu. Toe kiʻi tēkoloʻi fakaholomui mai ka kuo tauteaʻi ʻa Kolofoʻou. Ngalingali pē ʻe ʻi ai mo e kaati ai. ʻIo, ʻalu mo e kaati kia ʻIsao. Matatolu ko ena ʻa Kolofoʻou. Kaati engenga ki tuʻa. Tautea pē ko ena he mita ʻe 5 pē. Tepiʻi pē, tuku mai ki ʻolunga, ʻunu atu mo ʻOto. ʻAlu atu ko e laine tataʻo pē ena. Joe, haʻu ki he tafaʻaki blind side ko eni, ki he tafaʻaki ki loto, ʻoupeni. Tuku hifo ki lalo, ko e laine tataʻo pē ena. Leveni, nounouʻi hake ki ʻolunga, kia Lampeti, ʻunu atu ki he laine tataʻo pē ena. Mita ʻe 5 pē ena ʻoku tukituki atu ai ʻohokai, ʻOto, ʻalu atu. ʻAlu atu ki he laine tataʻo, ʻikai, ʻikai pē ke aʻu. Ofi mai ki he loto kolo, ka ʻikai pē ke aʻu. Kei fakamaʻu ai. Tuku mai ki mui kia Mafileʻo. ʻA tonu atu ko e loto kolo ena ʻoku ʻi ai he taimi ni ʻohokai ʻa Kolomotuʻa ka kuo ʻi ai e faingamālie ia ʻo Kolofoʻou nau toʻo e pulu mei he tēkolo ko ia. ʻIkai ke ʻi ai ha toe faingamālie ai. ʻAlu ki he tautea. ʻOku ʻi ai ko e puke pulu he tēkolo. Loto kolo pē ena. Tepiʻi vaveʻi mai pē ia ai ʻe Tino. Tino, ʻalu ki he tafaʻaki ko, ʻopi hake ki ʻolunga kia Nio. ʻAlu ai ki tuʻa. Ki heʻene kau lele pulu ʻa Kolofoʻou. ʻAlu nau leleʻi atu pē vaʻinga. ʻAlu atu ki he mita 22 ko ia ʻo Kolomotuʻa. Ko e hā e tuʻutuʻuni ai? ʻIo, ʻa e laine ʻauti, ē? Laine ʻauti ʻa Kolofoʻou. Laine ʻauti ʻa Kolofoʻou, he mita 22 ko ē ʻa Kolomotuʻa, tafaʻaki laine ʻauti fakahā hake. ʻUnu mai. Tepiʻi hifo ia ai ʻe Veuki. ʻUnu atu kia Tino. Ko e kātaki ē. Ko ena, ʻunu atu. ʻUnu atu ki loto pea mo e kapakau ko e tafaʻaki ko Kolofoʻou. Niko. ʻAlu atu. ʻOva mai ki tuʻa he taimi ni. Haʻu. Mataiasi. Hū ki loto pea mo Piula. Tuku hifo ai ki lalo. Laine tataʻo ena ka kuo tauteaʻi ai ʻa Kolofoʻou ia ko e puke pulu he tēkolo. Tautea ʻa Kolofoʻou ko e puke pulu he tēkolo. ʻUnu mai ki ai ʻa Lampeti. Mākaʻi mai pē ia mei heʻene mita ʻe 10. Tukuʻi mai ki tuʻa ki heni ʻo haʻu ʻauti lele mai pē ki tuʻa. ʻOi ʻaka naʻe mālie. ʻI tafe talalo mai pē ʻo toe saitiʻi ʻe ia ʻa Lisiate. Kapakau ko eni ʻa Kolofoʻou. ʻO ʻalu ai pē pulu ʻo ʻauti ki tuʻa. Mālie foʻi ʻaka ko ia. Saitiʻi he pulu ē mei siʻi tali pulu. Eke, ʻunu mai Kolomotuʻa ia, nau laini ʻauti ai, ofi mai ki he mita 10. Tafaʻaki laini ʻauti fakahihifo, Heneli, ʻalu atu ki loto, tō pulu ʻi muʻa ia, toki toʻo lelei foʻi ai ʻe Sifa. ʻUnu atu mo ia ki loto. ʻE pulu. Ko Mōsese ʻAho. ʻAi ke, kei ʻunu atu pē. ʻUnu atu pē ki loto. Lampeti, ʻalu ki ʻakahi ki he tuʻa e kapakau ko e tafaʻaki ko Kolofoʻou. ʻAuti atu ki tuʻa. ʻAi te nau ʻunu atu ʻa Kolomotuʻa ki he laini ʻauti ko ia. Ka ko e laini ʻauti ʻa Kolofoʻou. Lī mai ki loto ʻe Dominic. Tuku hifo ki lalo kia haʻu ki he tautoʻa he taimi ni. ʻUnu atu. Pea mo Mataiasi. ʻAi ke, kei ʻunu atu pē. ʻAi, vaʻinga he taimi ni tafaʻaki ko e kiko. Tuku mai ki mui, Kolomotuʻa pē naʻa ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. ʻUnu atu. Kau lele pulu ena Kolomotuʻa. ʻI ai ʻa Mōsese mo e kau lele pulu ai, tuku mai. ʻAno kiʻi popiʻi mai ki mui ʻe Lampeti. Tō pulu mafua. ʻOku tōʻi mai ai ʻe Poasi. Ka kuo foki mai ki he ifi, ifi mai fakamaau mei mui. Tautea ko eni e mita 10 pē ko ia ʻo Kolofoʻou. Mākaʻi mai ʻe Lampeti, tukuʻi mai ki tuʻa. Haʻu ʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻUnu mai ki loto. Mita ʻe 5 ena. Mita ʻe 5 ena ʻe laini ʻauti ai ʻa Kolomotuʻa. Mita ʻe 5 ki he tuliki laini tataʻo. Tonga Hihifo ko ia ʻo Kolofoʻou. Pulu ʻa Heneli Bloomfield. ʻAlu hifo e pulu ki he tafaʻaki ko ia ʻo Kolofoʻou, toʻo mai ia ʻe Tominiko. Ka ko ena ʻoku toe faʻoa pē ia ʻe ʻOto. Naʻe kiʻi tau faʻao ai mo Harry, ka kuo maʻu ia ʻe Kolomotuʻa. Kae tauteaʻi ai. Toe tauteaʻi pē ʻa Kolomotuʻa ko e puke pulu. Puke pulu, ʻa ia ko ʻenau tukuʻi mai, mākaʻi mai pē ia eni. Mei heʻene mita ʻe 10. Tukuʻi mai ki tuʻa, haʻu ʻo ʻauti mai pē ia ki he mita 10 pē. ʻA ia ko e mita 10 ē ki he laini tataʻo. ʻAkahi mai ʻauti mai ki he mita 10. Laini mita 10. Veʻe halfway. ʻE ʻunu mai pē ki ai ʻa Kolofoʻou ke nau laini ʻauti ai. Laini ʻauti ia ʻa Tominiko. Laini ʻauti ia ʻa Tominiko. Laini ʻauti ʻa ʻIo. Kiʻi puna ki ai, toʻo hifo Harry, ʻalu ki tuʻa. ʻOsi ai pē pea mo Peni ai, kiʻi knock on ia e pulu. Kiʻi knock on ia e pulu mei he nima ko ia ʻo Peni. ʻO ia, toe mole e faingamālie ʻo Kolofoʻou ai. ʻUnu atu ai pē ʻa Kolomotuʻa ia ke nau sikalamu ai. ʻUnu atu ai pē ʻa Kolomotuʻa ia ke nau sikalamu ai. ʻUnu atu, ʻunu atu ʻa Kolomotuʻa he taimi ni kei taʻofi pē vaʻe ko ia ʻo Sēkope. Ka ʻoku nau ʻunu atu pē, ʻosi ʻi ai mo e tautea ia. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ke movete e sikalamu ko ia ʻa Kolofoʻou. Tautea ia ʻa Kolofoʻou ai. Tautea ia ʻa Kolofoʻou. Fili ai pē ʻa Kolomotuʻa ke nau ʻaka fakahū ai pē. Mita ʻe 22, hangatonu ki loto kolo. ʻOsi ʻi ai ʻa Lampeti ai. ʻAka fakahū ai pē. ʻOsi fokotuʻu e pulu. Mui ki mui ʻo mākaʻi lelei ai pē kolo. ʻUnu atu, ʻakahi, ʻalu atu hangatonu ʻo hū. Ko ia ʻoku toe taha hake ʻa e kai ia ʻo Kolomotuʻa he taimi ni ʻo 24. Toe taha hake ʻa Kolomotuʻa 24, kei 20 pē ʻa Kolofoʻou. ʻE tuʻu ia e kai he taimi ni. 24, 20. ʻOku ʻi ai e fetongi ʻa e timi ko eni ʻa Kolofoʻou. ʻA ia ko e ongo fetongi pē eni he fōueti. ʻUnu mai ki loto ʻa ʻOsaiasi. ʻI he fetongi ko eni. ʻA ia ko ʻOsaiasi eni mo Kotoni Tafolo. Na hū mai ki loto. ʻAkahi atu he kikofu, toʻo mai leva ʻe Peni. Peni Pifeleti. Haʻu mo e pulu, fute mai mo ia, tuku mai ki lalo. ʻAlu atu ki tuʻa ʻa e leveni ki heʻene kau lele pulu. Tuku hifo ki lalo ʻe Sifa. ʻE Mōsese. ʻAlu ki mui. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni ʻosi ʻi ai ʻa Poasi. Poasi ena ʻoku takai mai mo e pulu he tafaʻaki ko eni Kolofoʻou. Paasi mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni kia Siu, Siu. ʻAlu ki loto. Toe kalo ʻa Siu ki loto. Fika valu ko ia ʻa Kolofoʻou. ʻAlu atu ai pē ʻo tuku ki lalo. Pick and go pē, ko Tafolo ena. Toe knock on. Kalikali ʻoku ʻi ai e fiemaʻu e tokoni e fakamaau laine mei tuʻa. Kiʻi vaʻinga maumau lao heni. Fiemaʻu ke fai ha tokanga mavahe ki ai. Ala e fakamaau ki he kato. ʻIkai, hao pē. ʻI taʻofi e taimi. ʻA ia kiate au ko Poasi. Naʻe kiʻi taʻofi ai, ka kuo ena kuo faingamālie pē. Ko e tali tōmui, ē. Tali tōmui. Tautea ia ʻa Kolomotuʻa. ʻUnu atu pē ki ai ʻa Ni. ʻAkahi mai ki tuʻa, haʻu ʻauti mai ki tuʻa. ʻUnu atu ki ai ʻa Kotoni. ʻUnu atu ki ai ʻa ʻOsaiasi. ʻOsaiasi Tovi. Ko ia ʻoku hū he taimi ni ki he huka ko ia ʻa Kolofoʻou. Laine ʻauti ʻa Kolofoʻou, laine ʻauti. ʻUnu atu, puna hake ki ai, ʻalu hifo kia ʻIsao, kae toe homo hifo e pulu he tafaʻaki ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻUnu mai pea mo Sifa, tuku mai ki lalo. Kei fakamaʻu ai. Tuku ki mui. ʻUnu mai pea mo Sēkope, tuku hifo ki lalo. Kei kolomotuʻa pē. Joe. Laku pē ki tuʻa ki he kapakau ki he tafaʻaki kiko. ʻUnu hake ai. Ko e ongo kapakau foki ia, ʻoku ʻi ai ʻa Uili Helu, pea mo Tonga Moa, ʻaike, Leveni, tuku mai ki loto, Lampeti, hangatonuʻi mai. Feinga ke toʻo e pulu ka kuo nokoni, feinga ke toʻo e pulu ka kuo nokoni. ʻUluaki nokoni ia, naʻe fai ia ʻe Kolofoʻou. ʻUluaki nokoni ia naʻe fai ʻe Kolofoʻou. ʻAike, ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku ʻosi hū e huka foʻou ʻa Kolomotuʻa ki loto. ʻI ai ʻa Mōsese ai. Mōsese Havea. Ko e huka ia ʻa Kolomotuʻa ʻoku ʻi loto he taimi ni. Lī ki loto ʻe Leveni, takai ki tuʻa ko e sikalamu. Kei taʻofi pē vaʻe ko ia ʻo Sēkope. ʻUnu pē, ʻunu pē, ʻunu pē. ʻOsi ʻi ai e tautea ia ʻa Kolomotuʻa, toʻo Sēkope takai ki tō, ki kō. ʻAlu atu pē taliʻi ai tuku ki lalo, kei advantage pē, foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea, ko e movete e sikalamu. Toe fili ai pē ʻa Kolomotuʻa ia ke ʻaka fakahū. ʻI pē ko e mita 22 pē eni. Mita 22 pē. Fakatokangaʻi ʻoku toe ʻi loto pē mo e fōueti ʻe taha foʻou ʻa Kolomotuʻa. ʻIate au ʻoku ʻi loto ʻa Tūkia. Tēvita Tūkia ʻoku ʻi loto he taimi ni mo ia. ʻI loto Mōsese Havea. Te u laveʻi ko e hū ʻa Tūkia ki fē. Ngalingali ʻoku hū ʻa Tūkia ʻe tautua. ʻE ka ke ʻakahi tau he pou. Foki mai ki loto ʻoni pē pulu he taimi ni. ʻUnu atu kia Mōsese. Toʻo ʻe Mōsese tuku hifo ki lalo maʻa Kolomotuʻa. Pick and go atu ai pē he taimi ni e fōueti ʻa Kolomotuʻa ia. ʻI he mita ʻe 22 ko ia ʻo Kolofoʻou. ʻAlu ʻo laku ki he tafaʻaki ko. Foki mai ki loto pea mo Mafileʻo. Tuku mai ki lalo. Fakamaʻu ai Kolomotuʻa. ʻUnu atu kia Leveni. Sio mai ki heʻene kau lele pulu. Fafangaʻi mai. ʻUnu mai Mōsese pea mo e kau lele pulu ko ia ʻa Kolomotuʻa ʻoku nau kei iviivi he taimi ni ko e toki hū atu. Lampeti. ʻI tamiloi ʻa Lampeti ka he feinga ke hū. Taliʻi atu ki lalo. Tuku mai ki tuʻa. ʻAi e foʻi faʻo paasi ai ʻa Lisiate. Tuku hifo kia Ni. Ni, lele Ni ʻo ʻakahi mai ki he tafaʻaki ko eni ka nau taufetuli ki ai. Ko Filipe ena ʻoku ʻi ai, ka ʻoku ngali ʻalu e pulu ia ʻo ʻova ki he ʻauti pē ʻi loto, ē? ʻAuti pē ʻi loto. ʻA ia ʻoku nau laine ʻauti ai ʻi loto he mita 22. ʻOsi ai mo e fetongi ʻa Vahekolo he taimi ni ki loto, Kolofoʻou. Pulu ʻa ʻIo, pulu ʻa Kolofoʻou. Lea ko e foʻi 50 22 ia ʻa Kolofoʻou. ʻIo, kuo laine ʻauti ai pē ia ʻa Kolofoʻou, ʻo Saiasi lī ki loto, ʻalu hifo e pulu he tafaʻaki ko eni. Toʻo ʻe Tino, takai atu ki loto. Taliʻi ai, tuku ki lalo, fakamaʻu. Tuku mai ki tuʻa. Ni, ʻalu ai pē ki tuʻa. ʻI heʻene kau fōueti mo e tautuaʻa ai pē ko ena ʻa Kolofoʻou. Ka ʻoku ʻi ai e tautea, ngali ko e Tali fakatuʻutāmaki, ē? ʻIkai. Tauteaʻi ʻa Kolofoʻou ia. ʻUnu mai pē ki ai ʻa Lampeti. Mākaʻi mai pē pulu mei he mita 22. ʻAkahi ki he tafaʻaki kō. ʻAlu, ʻalu e pulu ia ʻoku tō mai pē ia ʻi loto. Hapo mai pē ia ai ʻe Uili ʻene kapakau. Ka ke he toe ʻunu atu ʻa Mōsese ki ai ʻo knock on ia ai. Advantage he taimi ni ʻa Kolofoʻou. Tino, tuku mai ki tuʻa. ʻAlu atu pē mo Kōtoni, tuku ai ki lalo. Kei Kolofoʻou he taimi ni, ʻoku ʻi ai kiʻi knock on ai, foki ki he, ʻikai ke advantage. Foki ki he ʻuluaki knock on ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻA ia ko e sikalamu ia ʻa Kolofoʻou. Pulu ia ʻa Tino. Lī ki loto ʻe Tino. Toʻo mai ʻa Tolongi mai ki tuʻa. Ki he tautuʻa he taimi ni. ʻUnu atu. Kiʻi laʻilaʻi nimaʻi mai pē ʻo aʻu mai ki heʻene kapakau ko e tafaʻaki ko eni. ʻAlu atu pea mo Lisiate, Lisiate ki he tuliki toe popi mai ki loto. Ka kuo maʻu ia ai ʻe Kolomotuʻa. ʻO fōsi ai pē ki loto ki he laini tataʻo. Ki he 25 ʻi, ʻa ia ʻoku ʻunu mai leva ia ke sikalamu ai. Sikalamu ia ʻa Kolofoʻou, ʻi he mita 5 ʻo Kolomotuʻa. Sikalamu ʻa Kolofoʻou, he mita 5 ʻo Kolomotuʻa. Tuliki fuka, Tokelau Hihifo eni. Tuliki fuka eni Tokelau Hihifo, ʻoku ʻi ai. Ka ko e sikalamu ʻa Kolofoʻou. Sikalamu ia ʻa Tino. Kalekale ʻoku ʻi ai e feʻunuʻaki he tautuʻa ko ē ʻa Kolomotuʻa. Hangē te au ʻoku ʻunu mai Uili ʻo hafe. Fetongi ʻa lēveni. ʻUnu mai leva Uili ʻa hafe. Kae hū mai kapakau foʻou ia ʻa Kolomotuʻa. Ka ko e pulu eni ʻa Tino. Maʻa Kolofoʻou. Lī ki loto, takai ki tuʻa sikalamu. Toʻo e pulu ē ki loto. Hangatonu ki he laini tataʻo pea mo Peni. Tuku ki lalo. Kolofoʻou he taimi ni. ʻI nounouʻi mai. ʻUnu atu, ʻunu atu. Laini tataʻo ena. Tokoto atu ai pē ki ai. ʻIkai. ʻI hilifakia ia. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ko e tolopu. ʻUhinga ia ko e tolopu. ʻOku ʻi ai e kiʻi taʻofi taimi. Mo e tokotaha timi ʻa Kolomotuʻa ʻoku tokoto. Taimi tatau pē ʻoku ʻi ai mo e fetongi, ʻalu pē fetongi ki loto. ʻA ia ka te au hua ʻotoʻota ki loto. Fetongi pē he hafe. ʻA ia ko e hua pē ʻotoʻota fetongi mo Tino he hafe. ʻA Kolofoʻou. ʻA e hoko atu e vaʻinga ia. Lampeti, tukuʻi māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko eni Haʻu, hapo lelei atu pē Siu. Fika 8 ko eni ʻa Kolofoʻou, foki atu mo ia. Tuku ai ki lalo. Mita 22 ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Tuku mai ki tuʻa. Ni, saita ni, saita ni e tēkolo ʻuluaki. Kei ʻalu pē, tuku ai ki lalo. ʻIo, kei Kolofoʻou pē. ʻUnu atu pē mo Peni. ʻUnu loto mo e kau fōueti. Tuku mai ki tuʻa. ʻIsao ena ʻoku leki feinga ke takai mai tafaʻaki ko eni. Loto kolo tonu ena ʻoku ʻi ai e ʻohokai ko eni ʻa Kolofoʻou. Tuku mai ki tuʻa. ʻAno tepiʻi mai ki mui e Peni. Peni ia Lisiate. ʻUnu mai ki lalo. Aʻu. Safolo. ʻAlu ai ki tuʻa ki heni fakatokolahi mo Poasi ai. Kei Kolofoʻou pē. Tuku mai ʻOtoʻota ki tuʻa. Fafanga mai pē ʻene kau lele pulu. ʻUnu atu. ʻOtoʻota. Tuku mai ki tuʻa. Haʻu. Tolongi fakalaka mai. Kia Tafolo. Tuku ai ki lalo. ʻOtoʻota. Foki ki loto. Ni. ʻUnu atu pē mo Harry. Loto kolo ena. Kei ʻalu atu pē. Loto kolo ena ʻoku ʻi ai, kei ʻohofi atu pē. Teʻeki ai pē ke aʻu. Laini tataʻo pē ena. Laini tataʻo pē ena, loto kolo pē ena. ʻOhofi atu. ʻI tuki atu ai pē he foueti. ʻOtoʻota. Nounou mai ki tuʻa. Haʻu. Tepiʻi mai ki mui. ʻIkai pē ke ʻi ai ha faingamālie toe foki mai pulu ia ki mui. Lahi e nokoni ia. ʻUluaki nokoni ʻa Kolomotuʻa. Toe ʻunu atu ai pē ʻa Kolofoʻou ke nau line out, ke nau sikalamu ai. Sikalamu ʻa Kolofoʻou. ʻI ai e fetongi. E fetongi ʻa Kolofoʻou. Hū ki loto ʻa Viliami Malafu. Viliami Malafu, fetongi hangatonu pē, pea mo ʻUnaloto. ʻI he matatolu. Ko e foʻi laine muʻa kātoa ʻa Kolofoʻou kuo ʻosi fetongi kotoa. ʻOku nau kiʻi feʻunuʻaki pē, ʻunu mai ʻĪsao ia ki he hū ua, mei he matatolu. Nau kiʻi feʻunuʻaki holo pē ʻi loto. Toe ʻunu mai Peni Tafea ia ʻo fika valu he taimi ni ʻa Kolofoʻou. ʻAi ke, pulu ʻa ʻOtoʻota. Maʻa Kolofoʻou. ʻAlu ki tuʻa, ni, ʻa ena kiʻi helekosi ai ki loto pea mo Stevie. Stevie Silakivai, fakamaʻu ai, tuku mai ki tuʻa. ʻUnu atu. Ko e kau impact ena ʻoku nau ʻunu he taimi ni, haʻu kia ʻĪsao. ʻA e foʻi tēkolo fefeka ai ʻa Mafileʻo. Tuku mai ki lalo. Tuku mai ki tuʻa ʻOtoʻota. Ni, haʻu ai pē ki heni. Poasi. Tolongi fakalaka mai Poasi, ʻikai ke maʻu lelei pulu ʻe Lisiate kae homo ia ʻo nokoni. Homo ia nokoni. ʻO ia ʻe mole e faingamālie ko ia ʻo Kolofoʻou. Pulu ia Kolomotuʻa. Pulu ʻa Kolomotuʻa, pulu ia ʻa Uili. Pulu ia Uili Helu. Maʻa Kolomotuʻa. Pulu ʻa Uili maʻa Kolomotuʻa. ʻI he vahaʻa pē ʻo e 10 mo e 22 pē ko ena Kolomotuʻa pē. Lī ki loto Uili. Feinga ke toʻo pulu ʻe Sēkope. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ai. Holoki ʻe Kolofoʻou e sikalamu. Tautea ia ʻa Kolofoʻou ai. Tautea ia ʻa Kolofoʻou. Meʻa tatau pē ko ē naʻe fai ʻa e sikalamu. Tukuʻi mai pē ia ʻe Lampeti ki tuʻa. ʻO ʻauti mai. Laine ʻauti, ʻunu mai pē ʻa Kolomotuʻa ke nau laine ʻauti ai. Laine ʻauti ʻa Mōsese. Lī ki mui, puna hake, ʻalu hifo e tafaʻaki ko ia ʻa Kolofoʻou, toʻo ʻe ʻIsao. Hangatonu atu ki loto, taliʻi atu ki lalo. ʻUnu atu ʻa ʻOtaʻota, tuku atu ki tuʻa. Ki he Tautuaʻā. Kolofoʻou he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu. Hangē ʻoku nau kiʻi fefusiaki ai. Lahi e nokoni. ʻUluaki nokoni ʻa Kolomotuʻa. Ko e pulu ia ʻa Kolofoʻou. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Ko e tuʻu ʻa e kai, 24 Kolomotuʻa, kei 20 Kolofoʻou. 24 Kolomotuʻa, 20 Kolofoʻou. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ngalingali pē kuo tau ofiofi atu ai pē he ʻalu ki he kuata fakaʻosi ʻetau fononga. Kuata fakaʻosi eni kuo tau ʻi ai. Pulu ia ʻa ʻOtaʻota. ʻAlu ki he tafaʻaki ko Pea mo Peni. Peni kia ʻOtaʻota. Naʻe kiʻi 89. Paasi mai ki mui kae maʻu lelei ʻenau fehokotaki e paasi. Ka kuo homo e pulu ia. Maʻu ia ʻe, ʻai ka toe foki mai. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ʻo Kolomotuʻa. E advantage ko ia. Pea nau foki atu ki he sikalamu. Laine ʻauti, ē? Puna lelei pē, toʻo lelei pē ia ʻe Kolomotuʻa. ʻUnu mai pea mo Lampeti. Uili, hanga mai ki he tafaʻaki ko eni, toe hanga fakafoki ki kō. Laʻilaʻi nima atu ai pē he tafaʻaki ko ia. ʻUnu hake ki muʻa pea mo Peni. Peni, kei fute pea Peni. ʻAlu, talu eni fute mai mei halfway. Toki tuku hifo ai he 10. Monoʻi hangatonu mai ki mui kia Mafileʻo. Taliʻi atu ki lalo. ʻUnu mai. ʻAlu atu pea mo Lampeti ena. Popi mai ki mui kia Sēkope. Fute atu. ʻAlu atu ko e 22 ena kuo nau ʻosi loto nautolu he 22 he taimi ni ʻo Kolofoʻou. Tuku mai ki mui. ʻAlu atu. Kolomotuʻa ʻenau ki ai pulu he taimi ni. ʻE anga ʻenau ʻunu atu. Ofi ki he laine tataʻo he taimi ni. Tuku hifo ai ki lalo, kei Kolomotuʻa pē. Kolomotuʻa pē. Toʻo ʻe Sifa, takai ki loto. Taliʻi atu ki lalo. Kei Kolomotuʻa pē. Ko e laine tataʻo ena, ʻikai ke aʻu. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia, ko e tolopu laine. Tolopu laine ʻa Kolofoʻou. Ni, tolopuʻi lōloa hangatonu pē ni ki loto. Tō pulu mafua ki ʻolunga, ʻunu atu ki ai ʻa Peni. Peni Pifeleti hangatonu ki he tafaʻaki ki kō. ʻAʻote ʻuluaki tēkolo, tēkolo ua. Kei puke pē pulu ʻo toki tuku hifo ki lalo. Tautea ia he fakamaau ia ʻa Kolofoʻou. ʻE. Hangē ka kiʻi, ʻo, kulokula, ē. Hangē kiate au ko Veuki. ʻIo, ko Toni. Ko teʻeki ke ʻunu ha taha ke mahino pe ko hai ʻoku kāti. Nau kei nofo kātoa pē nautolu ʻi loto. ʻO, tā ko Toni. Kotoni Tāfolo, Kati Kulokula. ʻA ia ko ʻene hū pē ʻana ē ʻo miniti ʻe 20 pea fetongi ai pē ia. ʻAi ke tepi vave atu ai pē Mōsese. ʻUnu atu. Tuku hifo ki lalo. Popi hake ko ʻolunga Vili. He kau lele pulu ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻOhofi atu e tuliki kiko. ʻOhofi atu e tuliki fuka tataʻo. Hangē kiate au ko Sifa, naʻe tataʻo. ʻIkai, ko e toe aʻu ʻa Kolomotuʻa ia ki he laine tataʻo, tataʻo. ʻUnu hake Kaio 29, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻUnu hake Kaio 29, ʻoku teʻeki ai ke lau e ʻaka. Tataʻo foki ko eni e tapaʻi laine. ʻAkahi mai ia ʻe Lampeti. ʻIkai ke hū e ʻaka. Maʻu pē lalahi. ʻIkai ke hū. ʻAlu hake pē Kaio 29 ki he 20. 29 Kolomotuʻa, 20 Kolofoʻou. Tau hifohifo atu ai pē he kuata fakaʻosi ko ia ʻo e tau lahi ʻaho ni. Pea mo hono tauʻi ai pē ia ʻo e hau ʻo e fakavahe. ʻUnu mai ki he halfway ke restart mei ai ʻa Kolofoʻou. Ni, mei he halfway. Tolopu māʻolunga atu eni, ʻalu atu. ʻAlu hifo hangatonu pē ia ʻia Lampeti. Ko e ʻunu mai pē Lampeti ki he tafaʻaki ko eni ʻo ʻakahi mai ki he ʻauti. Haʻu, haʻu, ʻikai ke ʻauti. Mita 22 ena ʻoku tuʻu atu ai e leʻo kolo ko ia ʻa Kolofoʻou, Poasi. ʻUnu mo Poasi ki loto, monoʻi hifo kia Lisiate, ki heʻene kapakau, tuku hifo ai ki lalo, mo e aʻu atu ki he kolo. Nau kiʻi ruck ai, tukuʻi atu e ʻotoʻota ki mui, siʻi tuʻu lelei pē ʻa Ni ai. ʻAno ʻakahi mai ʻo tō ʻi loto, ʻio naʻe tō pē ʻi loto. ʻO toki ʻauti ai ki tuʻa, ʻa ia te nau ʻunu mai pē ki ai. Feinga laine ʻauti vave ai pē ʻa Kolomotuʻa ia, lī ki loto kia Andrew. ʻAlu ai ki loto kia Sēkope, ʻalu atu, ʻalu ai pē tafaʻaki ki kō. Ka kehe, ka kuo kei ʻi Kolomotuʻa, Uili. Tuku mai ki tuʻa ki he tautuaʻā he taimi ni. ʻI ai fakataha pē kau fōueti mo e tautuaʻā ko ena ʻa Kolomotuʻa pē. Pick and go pē. Kia Mōsese, tuku hifo ai ki lalo. Tuʻu hafe atu ai pē ai ʻa Mōsese, tuku mai kia Lampeti, toe kiʻi foki ki he tafaʻaki ki kō. ʻUnu hake ki ai ʻa e tautuaʻā, ʻalu fakataha pē mo e fōueti ko ia ʻa Kolomotuʻa he tafaʻaki laine ʻauti ia ki kō. ʻUnu hake ki he mita 22, hangē ʻoku kiʻi lahi e knock on ai. ʻUluaki knock on ʻa Kolomotuʻa. Pulu ia ʻa Kolofoʻou. Mita 22 ko ia ʻa Kolofoʻou ki ai e vaʻinga he taimi ni. Ka ʻoku kiʻi taʻofi mai taimi ai. Koeʻuhi ko e fiemaʻu e medic ke tokangaʻi e kau lavea ʻi loto he taimi ni. Taimi tatau pē ʻoku ʻunu atu ʻa e ngaahi fetongitongi mei tuʻa. Ko e fetongi eni ʻe taha Kolofoʻou hū atu ko eni. Ko e fika 18 ko ena Kolofoʻou ko Feleti Uasi. ʻA ia ko e fika 16 ia ʻa Kolomotuʻa ē. ʻIkai ke, ka ko e ʻunu atu ko e fetongitongi pē ia. He taimi ni. Vaʻinga ʻoku ʻi he mita ʻe 22 ʻo Kolofoʻou, ka ko ʻenau sikalamu ai pē ai. Sikalamu ai pē ʻa Kolofoʻou. Pulu ʻa ʻOtoʻota. Lī ki loto. Tō ia ʻe Peni, tuku mai ki tuʻa ki he tautuaʻā. Nau ʻunu ki ai. Aʻu kia Piula. Fakatokolahi mo Poasi. Toe pē ʻene kapakau ko eni ka kuo hū pē ʻa Poasi ia ki loto. Mono mai, ʻikai ke maʻu lelei pulu ʻe Salamani. Tuku ki lalo, kei nokipeki pē, tuku ki tuʻa. ʻUnu atu pē mo Peni Tafea. Tuku ki lalo. ʻOtoʻota. Haʻu pē ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. ʻAi ki ʻaka fakatō ʻa Piula, ka hangē taʻu naʻe. ʻIo, ʻalu ai pē. Tepi vave pē ʻa Kolomotuʻa ia. Foki mai mo e leʻo kolo ko ena Kolomotuʻa, Andrew Tonga. Peni. ʻAi ʻene kiʻi foʻi paasi tuʻa nima ki tuʻa ki heʻene kapakau e tafaʻaki ko ē ka ko e ifi e taimi mei tuʻa. Ko e ʻosi e taimi mei tuʻa. Ko e mate pē pulu ko eni ko ʻene lava ia e taimi kakato. Uili helu. Hao mai Uili he taimi ni. Toe pē ʻa e leʻo kolo. Tekoloʻi. Hangē ka taʻu naʻe uma, fakapā uma. ʻE ngalingali ʻe tautea. Ka ʻoku kei ʻalu pē advantage ʻa Kolomotuʻa. ʻIo, ʻikai ke ʻi ai ha advantage ai. ʻE foki mai. Foki mai ki heni ki he tautea. Kuo ʻosi ifi e taimi ia mei tuʻa. Ko e toe pē ke mate pulu ko eni. ʻIo, fili pē ʻa Kolomotuʻa ia. Ke nau fakaʻosi ʻa e kai pē ʻaka fakahū. Fakaʻosi ʻa e kai pē ʻaka fakahū. Ka ko e ʻaka faingofua pē eni, kuo ʻi he mita ʻe 22 ʻi loto. Hangatonu ki he loto kolo, meimei hangatonu ki he loto kolo. Kae kehe, ʻakahi, ʻalu atu ʻo hū. ʻAlu atu ʻo hū, pea ko ʻene lava ai pē ʻana ia. Ko e kai ia ko e 32 ki he 20. 32 ki he 20. Ko ʻene lava ia. Ko e ikuna ia ʻe Kolomotuʻa. Vahe Kolomotuʻa. Vahe Kolofoʻou. Fainolo ia. ʻE, tā ko ē ʻoku ʻi ai e ipu ʻoku foaki. Ko e ipu fakalāngilangi pē. Ipu fakalāngilangi pē ko e foaki ʻe feʻauhi. ʻA ia ko e ongo timi ikuna ke foaki e ipu. Pea tau fai ʻaki ia. Ka tau ʻunuʻunu ki ai. ʻOku ʻi ai ʻa ʻEva Mafi ai pea mo ʻene timi ai ke fakakakato mai ʻetau fatongia mei he tuliki e foaki e pale. ʻIo. Ko ia, kapau ʻoku tau talitali ai pē ki he foaki e ngaahi pale. Ko e fainolo foki eni. Ko ia, ko e pale ena, ko e ipu ena. ʻA ia ko e CEO e ʻIunioni ʻAkapulu ʻa Tonga, ʻa ʻAisea ʻAholelei, ko ʻene foaki ʻa e ipu ki he Kapiteni ko ia Kolomotuʻa, vahe Kolomotuʻa ko ia ʻa Lampeti Havea. Pea mo ʻene timi ke foaki ki ai e ipu. ʻIo, ko e ipu ena ʻe foaki. ʻA ia pea mo e laʻitā ai pē ai, pea mo e mahino ko e ikuna ia ʻe fakavahe. Ko ia ʻuluaki tā timi ikuna. ʻUnu atu leva Kolofoʻou ke na faitā fakataha ai pē ai. Ko e ongo timi fainolo ia. ʻA ia ko e fika ua ia ʻa e vahe Kolofoʻou. ʻA e timi ko ia ʻo e vaʻinga ko Kolomotuʻa, meimei ko Kolomotuʻa pē ʻoku nau ʻi ai. ʻOku ʻi ai kau atu mo Sopu, ko Longolongo, Toa ko Maʻafu, ngaahi kolonia ko Kolomotuʻa ʻi ai. Tonga Taʻeapa. Ko ena ia ʻoku nau pale. Ko e vahe Kolofoʻou ia, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi timi ko ia Kolofoʻou, ko e Malisi, pea mo Ngeleʻia. ʻA ko ʻene lava ia. Tau tatau atu ai pē hē mei he malaʻe Halano. Fai fatongia atu mei heni he ʻaho ni. Faitā ko ʻAlipate Kisina Junior, Filipe ko Filia, Filia Paea. Pehē foki ki heʻetau mix. ʻOku ʻi ai ʻa Fuatalevu Tuʻifua, ko au Melialau Manu, mei Halano.